Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg hmov tshua thiab nkauj muam sawv daws txhia leej txhia tus nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Hnub no kuv yog Lis Yuam Vwj yuav muab zaj dab neeg no piav rau nej sawv daws tau mloog laug hnub laug hmo ua kev lom zem. Zaj dab neeg no muaj lub npe hu hais tias Vim Kuv Hlub Koj. Zaj dab neeg no txawm yuav hnov mus txog qab ntuj twg hauv ntuj twg lawm los tsuas yog piav ua kev lom zem rau sawv daws mloog xwb mog. Puag thaum ub, tab caij thaum es thaum caij tav zaj vij ntuj es ntiaj teb tshav lauj. Peb Hmoob os, khiav puag Suav teb los nyob rau Nplog teb tau tsis muaj ib lub me nyuam zos hu ua zos Xab Xeeb. Nyob ib ncig ntawm lub zos no, hav zoov loj hav zoov laus, muaj ntoo txwj ntoo laus, muaj tsiaj puv tiaj, muaj noog puv roob os, muaj dej ntshiab ntws pem roob los ib ncig ntawm lub zos no. Sawv ntxov tsees tav su nrig yuav tsaus ntuj los me kab me noog yeej quaj kho siab zim qhov txhia qhov chaw tuaj. Zoo li txhua txhia qhov chaw uas yog muaj hav zoov loj hav zoov laus ces yeej tsis yog tib neeg xwb thiaj li nyob, nrab los nyob huv tib ntxiag. Cov kwv tij Hmoob os, uas tau sib pug los nyob rau lub zos Xab Xeeb no tsis paub tias lawv los nyob hauv tsov teb tsov chaw. Zoo caij mus lawm zoo nyoog os, yeej hnov tsov quaj mis mis maus maus nyooj puag tim tej qab tsuas thiab hav zoov tuaj lauj. Vim saum teb chaws no yog hauv paus ntawm neej thiab dab, tsov txog twg ces poj ntxoog thiaj nrog nraim ua tsov luag txog qhov ntawd. Lub zos no tej tub ntxhais loj tiav nkauj tiav nraug zuj zus, txawm muaj ob tug me viv ncaus hu ua Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee. Ob tug viv ncaus no zoo zoo nkauj kawg yuav luag sib xws, ib tug zoo nkauj lawm ib yam, ib tug cob xub lawm ib suam. Tus niam laus Dej Ntshiab ces zoo nkauj cuag lub paj ntshuav nplaim tawg tshiab liab liab, tus niam hluas Dej Ntxhee ces zoo nkauj cuag lub paj ntshuav nplaim dawb. Tsis hais txoj kev zoo nkauj xwb, nkawd los nquag heev, sawv ntxov tsees qaib tsis tau quav ces twb sawv los mus ua num ncig vaj ncig tsev, twb sawv los pab niam pab txiv pem toj nram hav. Kev tu siab ces leej niam leej txiv laus zuj zus, tsuas yug tau nkawd ob leeg xwb, tsis muaj ib leej tub cag los mus tuav leej txiv lub npe lawm yav pem suab. Yog yuav mus ib txoj kev twg los ob me viv ncaus ua ke nraim luag ntxhwb ntxhi, ib leeg txawj hais lus zoo rau ib leeg thiab ib leeg hlub ib leeg heev. Ob me viv ncaus no ces zoo tam lub teeb thaum tsaus ntuj, txog twg ces ntsa txog twg, lub zej lub zos tej niam tej txiv twg los twb ntshaw kom tau nkawd ib leeg twg los ua nyab tab lawv tej tub lub cuab lub yig. Nyob deb li ib hnub kev ntawm zos Xab Xeeb no, ib co kwv tij Hmoob tau los tsim tom qab no tau ib lub me nyuam zos muaj li 30 tsev neeg hu ua zos Vaj Yim. Vim cov kwv tij Hmoob hauv lub zos no feem coob yog xeem Vaj. Lub zos no nyob puab ib sab ntawm lub pob tsuas siab siab thiab kuj ib ncig puav leej yog hav zoov loj hav zoov laus. Lub zos no kuj muaj ib tug dej tsaws tsag ntws puag saum taw tsua los rau hauv ib lub pas dej, cia li mam ntws ua ib tug me nyuam dej rau puag sab hnub poob lawm lauj. Nyob rau lub zos Vaj Yim no, muaj ib tug tub loj tiav hluas muaj li 19 xyoos, muaj tes taw loj siab ntshua, zoo zoo nraug cuag nraug zaj hu ua Yeej Huam, uas tus ntxhais twg ntsia xwb ces cia li qaug hlub rau. Yeej Huam tsev neeg ces tsuas muaj ib tug muam tseem yuav nto hluas nkauj li 14 xyoos nrog rau niam thiab txiv nkawd ob tug laus xwb. Yeej Huam yog ib leej tub uas nyiam kev yaum hav zoov tua tsiaj nruab nrag, niaj zaus nrog tej kwv tij phooj ywg hauv zos mus tua tsiaj rau ub rau no. Nws tus zoo phooj ywg ntawm ib sab hu ua Nuj Txeeg, ib nyuag qig taub zog Yeej Huam tiam sis kuj zoo nraug mus lawm ib yam. Nuj Txeeg os nyiam tshuab qeej nruab hnub hmo ntuj heev, tsaus ntuj zus ces mus kwm qeej lawm tsheej ntuj teb tag hmo ntawm tej kwv laus. Vim tsis muaj kwv tij thiab ces Yeej Huam thiab Nuj Txeeg thiaj li sib zeem ua kwv tij kwv npawg sib hlub zoo heev lauj. Muaj ib hnub tshav ntuj nrig cua tuaj nplawm ntws, ob tug me kwv tij txawm mus ncig ua si rau ntawm tus dej tsaws tsag. Nkawd txawm hle ris tsho hnav ris mus da dej ntawm ntug dej uas ntshiab ntshiab kawg nkaus thiab dej txias txias laj ntxiag, ntses los khiav rau ub rau no. Ib ncig ntawm tus dej tsaws tsag no los hav zoov ntsuab txiab paj tawg ntsa iab npauj npaim yaj tsheej npoj zoo li yog npau suav. Npawg Nuj Txeeg, tag kis koj txhob ua dab tsi es wb sib yaum mus puag pem lawv zos Xab Xeeb mus yos hluas nkauj ua si seb yom. Loj hlob txog tav ntuj no tsis tau tawm mus qhov twg kom deb li. Wb sim mus saib seb lawv ho nyob li cas seb puas muaj hluas nkauj rau wb tham thiab yom. Yeej Huam nug li. Nuj Txeeg thiaj teb tias, yog koj yuav mus no los mus kuj mus. Hauv zos no tej hluas nkauj los pom tas hnub tas hmo zoo li yus tej muam lawm xwb. Cia wb ho sim mus seb zoo li cas mas, es koj yuav mus tsawg hnub no? Ab, pom xeeb mus ib hnub kev diam ces nyob kom txaus li ob hnub tej mam los tsev thiaj tsim nyog mus. Kuv tseem txhawj tsam wb ho ntsib hluas nkauj zoo nkauj ces thaum no ho tsis xav rov los tsev, tsam ho xav nyob pem lawm xwb hos. Yeej Huam teb li ploj taub hau rau hauv dej rov tshwm taub hau tuaj. Nuj Txeeg luag nyuj nyav teb tias, tsis paub los no, kuv txiv hais mas hluas nkauj ces tus zoo tau haum yus siab yuav ua rau yus vwm cuag raug dab. Noj los tsis xav noj, pw los tsis xav pw, tig sab twg los tsis tsaug zog. Ua dab tsi los tsis qab siab ua, lub siab lub ntsws ces zoo yam tau huab ua raug cua tshuab rau ub rau no xwb no hos. Yeej Huam thiaj tias, tej laus txawm hais li cas los hnov cuag tsis cuag ntsib dua. Kav tsij pab tag kis qaib qua wb mus, wb thiaj tsis tau maub yav tsaus ntuj. Kuv mam mus nrog hlob Tshaj Koob tham kom ho paub meej txog kev yuav mus pem lawv zos Xab Xeeb. Nws yog tus mus mus los los ces nws thiaj paub zoo. Ua li mas mus ces wb mus so rau hauv kuv tus phauj thiab yawg laus nkawd tsev xwb. Yog li ntshai yuav tau mus ntim su hmo no tso, tsam tus yoov tsis tau tshaib li kuv ho tuag tshaib ib nrab ke mus tsis txog chaw. Kuv mam npaj ib co nqaij twm qha rau wb, ho koj npaj mov nawb npawg. Nuj Txeeg ua luam dej zoj zeeg nrog nws txhais tes thiab teb li. Ua ciav nyob rau ntawm ib lub pas dej loj loj kawg nkaus lawm, muaj tauj nqeeb qhov txhia chaw, txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug hnav tsoos tsho Hmoob Suav sawv puab ntawm ntug dej. Ib tug hluas nkauj pheeb ntawm tus tub hluas lub xub ntiag thiab hais lub suab ntshaus ntsho tias, Yeej Huam, sib hlub ua nkauj nraug zoo tag npaum no tsis sib tau ces cia wb tuag ua ke ntawm lub pas dej ntshiab no es wb thiaj tsis sib ncaim. Kuv mam nyob tos koj rau fab lwm tiam mog. Nco ntsoov wb tej lus cog tseg, nco ntsoov txhua yam kev zoo ntawm wb txhob pub ploj. Nco ntsoov tias kuv hlub koj ib leeg txawm yuav pes tsawg tiam lawm tom ntej. Nco ntsoov kuv lub ntsej muag thiab lub suab luag rau koj nruab siab nruab plawv txhob hnov qab nawb. Tus hluas nkauj tig hlo ntsej muag los saib Yeej Huam, nws ob lub qhov muag ci quv ntsej muag los zoo nkauj. Yeej Huam so tus hluas nkauj kua muag uas ntws si laim ntawm plhu thiab plhws kaj plaub hau uas cua tshuab ya rau ub rau no. Ua ciav Yeej Huam txawm tsim dheev saum yaj ceeb tsaus ntuj tsaus teb nti os, tsuas hnov kab npis quaj quaj nraum zoov xwb. Nws pos muag nti txawm seev tias, Ab, me hluas nkauj, koj yog leej twg? Cas kuv yuav npau suav pom koj heev ua luaj no? Sawv ntxov tsees hnub tawm ci iab tim npoo ntuj os, qaib quaj ntsuag qees os, thoob zej thoob zos lauj. Ob tug me kwv tij hnav zam cob xub ntxiag ua ke nraim taug txoj kev uas fab fab hauv hav zoov mus lauj. Yeej Huam ces nqa nws rab phom suab txib ib rab riam Hmoob thiab ev ib lub hnab xaws zoo li lub kawm. Nuj Txeeg ces khuam ib lub hnab ntawm ib sab nrog ib lub raj xyoob ntim dej ho tshuab qeej nrov ntxhe rau qhov txhia chaw uas nkawd luag. Nkawd tuaj mus lawm ib hnub nce toj nqis hav nce toj nqis taug, hla ntau tus me nyuam dej, hla ntau lub hav tauj hav nqeeb thiaj tuaj mus txog ze zuj zus rau zos Xab Xeeb. Hnub twb yuav qaim tim qab ntug, ob tug me kwv tij kwv npawg txawm taug kev los tshuam rau ntawm ib txoj kev taug du dais. Txawm muaj ib tsob niag ntoo vaj khaum loj loj nyob ntawd. Npawg, sab dhau lawm ces cia wb zaum ntawm no haus ob pas dej tso lauj. Nuj Txeeg nug niag txog siav qhi. Yeej Huam teb tias, So los tau kawg mas, twb txog txoj kev sib tshuam mus pem teb li txiv hlob qhia lawm ces zos nyob ze ze lawm xwb. Tam sim no hnub tseem yuav poob xwb ces. Tam sim ntawd ua ciav Yeej Huam pom dheev ob tug me viv ncaus nrog rau nkawd niam thiab txiv taug kev tshwm ntawm ib pawg hav ntoo uas muaj paj hmab laus qhov txhia chaw zoo yam li cov txiv phuab las. Yeej Huam ob lub qhov muag tsis ntsais os, ntsia ntsoov ib tug ntawm ob me viv ncaus taug kev los mus xwb. Saib rawv lub ntsej muag tham lus luag ntxhwb ntxhi nrog nws tus viv ncaus, Yeej Huam nco dheev txog nws zaj npau suav thiab tau ntau zaj npau suav tau muaj dhau los uas nws nrog ib tug hluas nkauj ua ke nraim luag ntxhwb ntxhi tib pliag tib pliag. Tus ntxhais hluas nkauj lub suab hais lus thiab lub ntsej muag zoo yam tus npe nuv ntses uas chob nqe kiag Yeej Huam nplooj siab nplooj ntsws lawm lauj. Taug kev dhau ntawm cov paj hmab ntawd los tus ntxhais hluas nkauj Yeej Huam saib ntsoov ntawd twb puav leej pom ob tug tub hluas zoo zoo nraug zaum nram qab ntoo. Nws nres twj ywm tsis taug kev, nws ob lub qhov muag saib ntsoov Yeej Huam ob lub zoo yam nkawd txawm ib leeg nyob ib qho los nkawd ob lub siab twb sib cuag sib txuas lus lawm. Nws tsis hais ib lo lus, tsuas saib thiab xav ntsoov tias, ab, cas kuv twb pom dua tus tub hluas ntawd qhov twg lawm ne? Yeej Huam thiab tus ntxhais hluas nkauj sib ntsia lawm ib nyuag pliag, Nuj Txeeg ces tseem tuav rawv raj xyoob haus dej twb tsis nco pom ob tug me viv ncaus li. Niam laus, cas koj yuav ntsia nws nruj ua luaj na? Tus viv ncaus ntawd ib sab nug li. Yeej Huam muab tes mus npuaj Nuj Txeeg xub pwg, Nuj Txeeg ntsia nrheev ntawm kev sib tshuam ua ciav pom ob tug viv ncaus ua rau nws yuav luag txham dej, nws yuav luag tsis nco tshem lub raj nreg ntawm qhov ncauj. Mus wb mus nrog lawv tham seb npawg, Yeej Huam nug li. Nkawd sawv tsees zoj zeeg ntawm qab ntoo mus rau ntawm kev tshuam lauj. Yeej Huam ncaj nraim rau ntawm leej txiv thiab nug tias, thov txim os yawm txiv, wb tuaj mus rau hauv zos Xab Xeeb, tshuav ho deb li txog ne? Nyob kiag ntawd lawm xwb os ob tug me tub, peb tseem mus nthua ib hnub teb yuav rov mus tom tsev, mus peb mam mus ua ke los tau kawg. Tab sis ob tug me tub, neb tuaj qhov twg tuaj thiab tuaj mus ua tus dab tsi os? Yawm txiv nug li thiab nqa rawv rab hlau ua teb. Kuv hu ua Vwj Yeej Huam, kuv tus npawg hu ua Vaj Nuj Txeeg. Wb nyob puag nram zos Vaj Yim tuaj, txhob txwm tuaj yos ncig ua si hauv nej zos no li ib ob hnub wb li rov qab yawm txiv. Zaum no ces yog wb thawj thawj zaug tuaj xwb wb thiaj tsis paub kev zoo. Es koj ho yog leej twg os yawm txiv? Kuv hu ua Xyooj Txooj Sawm os. Neb tuaj ib hnub no ntshe sab heev, seb hmo no puas tau chaw so, tsis tau no los ho los saib los so ntawm kuv los tau tib yam thiab mas. Yawm txiv teb thiab nug li. Yeej Huam tsis paub xav tag vim tus ntxhais hluas nkauj saib ntsoov nws nkaus nkaus xwb lauj. Nuj Txeeg thiaj tias, ua tsaug yawm txiv Txooj Sawm, wb tuaj ces wb yuav mus so lawm tom yawg laus Lis Soob Ntxawg tsev, nyaj nws nyob tsis deb ntawm koj thiab pob? Tsis deb os, kev li 10 lub qua tsev xwb, txog tsev kuv li kom me ntxhais nkawd coj neb kev mus mas. Es tub Nuj Txeeg, koj txawj qeej thiab no, ho tshuab rau peb taug kev mus kom txhob sab sab wb ob niag laus no thiab puas tau? Yawm txiv Txooj Sawm nug li. Nuj Txeeg txawm teb tias, yawm txiv, kuv ces tseem niaj hnub xyaum tseem tshuab ua tab ua tauv xwb, yog neb yuav kom tshuab peb taug kev no los tshuab kuj tshuab tau kawg mas. Nuj Txeeg tuav hlo nws rab qeej os, pib tshuab qeej nrov ntshau nqees cuag li nws muaj zog ntxhias tsis hnov sab li lawm lauj. Yeej Huam thiaj nug tias, yawm txiv, nej kav tsij mus ua ntej es wb mam lawv nej qab os. Taug kev lawv ob tug me viv ncaus qab, Yeej Huam taug ntsiag twb to tsis hais ib lo lus, tsuas yog saib ntsoov tus ntxhais hluas nkauj lub cev ntaj ntsug mus rau nws cov plaub hau dub nciab ua ntev ntev. Los los li ib nyuag pliag hauv hav zoov los mus, lub hnub tsuas poob zuj zus, qab ntug tsuas liab xwb xiab os. Lawv los tshwm rau hauv zos Xab Xeeb lauj. Lub zos no puav leej yog tsev vov nqeeb zoo li zos Vaj Yim, tiam sis phab ntsa tsis yog muab xyoob hiab, tab sis yog muab cov me nyuam ntoo luaj caj npab los thaiv ua phab ntsa thaiv yam ntos nti. Nyob ua tiaj ua nrawm os, lub tsev nyob rau chaw siab los muaj, lub nyob rau hauv chaw qis los muaj. Lub zos no tseem muaj ntau tsob ntoo loj nyob qhov ub qhov no tseg tau ntxoov nruab tshav ntuj kub. Lub zos nyob ntsiag twb to, hnov suab qaib tsem qhov ub qhov no, kaj noog los quaj kho siab zim ib ncig. Nuj Txeeg os, tso qeej tseg, nrog Yeej Huam saib lub zos ib ncig. Yawm txiv thiaj tias, tub Yeej Huam thiab Nuj Txeeg, txog hauv zos Xab Xeeb lawm, mus peb mus lawm tom tsev es me ntxhais nkawd li coj neb kev mus tom dab laug Soob Ntxawg tsev os. Nej lub zos no ntxim li xis nyob kawg sav yawm txiv. Yeej Huam nug li. Zoo thiab mas, kuv twb tuaj tuaj nram nej zos lawm thiab, hnov thiab nram nej zos ces nyias yeej muaj nyias qhov zoo os tub. Yawm txiv teb li, lawv rau siab ntso taug kev rau tom tsev lauj. Los nrhau peb lub qua tsev, lawv los txog rau ntawm yawm txiv Txooj Sawm tsev. Lub tsev no xov zoo heev, kuj muaj ib lub nkuaj kaw plaub tug nyuj tom qab tsib taug, muaj ib pab npua tseem noj noj qhauv hauv ib lub nkuaj npua, nrog rau ib lub cooj qaib pom qaib khiav ntxuaj tis rau ub rau no. Nyob li kaum kauj ruam ntawm ib sab tsev, tsob ntoo xws lwm tsib cov ceg ntoo kuj los ntxoov lub tsev ib ncig, thaum tshav ntuj kub los ntxim li cua yuav tuaj laj ntxiag. Me ntxhais, neb coj nkawd mus lawm pem dab laug Soob Ntxawg tsev tsuag tsuag es rov qab los na. Thiab ob tug me tub, neb mus no ces ho tuaj. Yawm txiv hais li ces qhib qhov rooj muab hlau thiab cov kawm ev cia rau hauv tsev zoj zeeg. Yeej Huam hais nrov tsawv tias, ua tsaug yawm txiv, koj tseem kom nkawd coj wb kev thiab, mam sib ntsib dua mog. Ob tug me viv ncaus os, luag ntxwb ntxhi yam txaj txaj muag. Kuv txiv kom coj neb mus no ces mus peb mus mas yuav. Tus viv ncaus hlob nug li thiab saib ntsoov Yeej Huam. Ob tug viv ncaus coj Yeej Huam nkawd kev nce toj lawm tib pliag. Yeej Huam siab nyob tsis tswm thiaj nug tias, Thov txim os ob tug me leej muam, tsis tau muaj caij nug neb npe li es, thov qhia neb npe rau wb seb yuav. Tau kawg, nws yog kuv tus niam laus hu ua Dej Ntshiab, ho kuv hu ua Dej Ntxhee. Dej Ntxhee qhia li taug kev luag nyuj nyam. Zoo siab tau ntsib koj thiab Dej Ntxhee hnub no Dej Ntshiab. Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee, neb ob lub npe mas zoo phim neb kawg nkaus yom, neb niam thiab neb txiv nkawd txawj tis npe kawg nkaus rau neb li. Yeej Huam teb li. Yeej Huam, neb yawg laus nyob lub tsev tod, nyaj nkawd nyob hauv tsev sub. Dej Ntshiab qhia thiab taw tes rau lub me nyuam tsev uas nyob puab ntawm tsob ntoo txiv cob thoj tseem tab tom txi ncw ncw luaj nrig. Yeej Huam tsis paub yuav ua zaj twg, nws thiaj tias, Ab Dej Ntshiab, tag kis koj txiv nej puas mus nthua teb lawm? Yog mus no wb thov ua neb luag mus nrog nthua teb thiab puas yuav tau na? Dej Ntshiab luag ntxwb ntxhi teb tias, Tau kawg, tiam sis tsam sab sab neb ces neb yuav ceeb laj mus txog tsev xwb. Ua li tag kis mam sib ntsib ntawm neb tsev thaum qaib qua nawb. Yeej Huam nug li thiab ntsia ntsoov Dej Ntshiab lub ntsej muag, muab kos tseg rau hauv nruab siab seb hmo no puas yuav pw tsaug zog npau suav pom nws. Dag li os, tag kis peb tsis mus nthua teb. Hnub no twb ua tiav tag thiab cog kuv niam cov taub twg tas lawm, ho lwm yam qoob loo ces twb cog ua ntej lawm. Tag kis peb nyob tsev xaws paj ntaub lawm xwb, Dej Ntshiab teb li ntxiv. Yeej Huam luag nyuj nyav thiaj nug tias, Yog tsis muaj teb ua lawm ces cia tag kis wb tuaj nrog neb nyob ib hnub yom? Aws, tau kawg, tab sis hauv zos no kuj muaj cov ntxhais hluas coob coob cob cob xub kawg, neb tsis mus ncig kom txhua saib kom thoob tsam neb khuv xim neb txoj kev tuaj deb deb tuaj lauj. Dej Ntshiab teb thiab nug li. Me leej muam Dej Ntshiab, hais txog lwm cov hluas nkauj ces zoo tam thoob nyiaj thoob kub, tiam sis neb zoo tam ob lub pov haum rau hauv zos Xab Xeeb no. Ces kuv xav tias txoj kev khuv xim tej zaum yuav tsis muaj. Yog li tag kis noj tshais tag sib ntsib nawb. Xav nrog neb nyob kom txaus thiaj tsim nyog tuaj deb tag npaum no, es rov mus txog tsev thiaj tau muab piav ua dab neeg cia tseg hauv nruab siab os. Yeej Huam teb li. Dej Ntshiab os, saib rau Yeej Huam tsis ntsais muag nws thiaj tias, Aws, ua li os, mam ntsib neb tag kis mog, tsam kuv niam nkawd tos tos wb lawm thiab ces wb mus lawm os. Nuj Txeeg thiab Dej Ntxhee nkawd tsis hais ib lo lus li, tiam sis nkawd ob nplooj siab twb sib tham tib yam li Yeej Huam nkawd lawm thiab. Mam mus neb nawb Dej Ntxhee. Nuj Txeeg hais lus muag nthav thiab saib ntsoov Dej Ntxhee ob lub qhov muag uas qab qab zib. Yeej Huam thiab Nuj Txeeg saib ob tug me viv ncaus taug kev mus lawm deb zuj zus lauj. Nuj Txeeg os, npuaj Yeej Huam xub pwg ib teg thiab hais tias, Npawg, cas sij hawm yuav zoo ua luaj rau wb tiag yom? Zaum no ces ntshe txoj me kev wb taug nce toj nqis hav tuaj mus hnub no ntshe yuav nrov tag rau wb ob txhais ko taw. Tsawg tsob nroj tsuag ntawm kev ntshe wb yuav paub tag li lauj. Paub cev tsis paub siab ces txhob rawm maj vwm os npawg. Yeej Huam tseem saib rawv Dej Ntshiab taug kev thiab teb li. Ob tug me viv ncaus os, los ze tsawv yuav txog tsev, Dej Ntxhee txawm tias, Niam laus, cas thaum twg kuv ntsia Nuj Txeeg mas kuv lub plawv yuav nrhiav tig toog tig toog li. Koj puas zoo li ntawd thiab na thaum uas koj nrog Yeej Huam sib txuas lus na? Dej Ntshiab teb tias, Tsis yog koj nyiam nws lawm pob? Es thaum twg yus nyiam ib tug neeg twg ces lub plawv yuav nrhiav tsis tus los? Dej Ntxhee nug ntxiv thiab xav lawm twj ywm. Koj tsis nco kuv niam twb hais rau wb tias puag thaum i kuv niam ntsib kuv txiv mas kuv niam lub plawv nrhiav tig toog hais tsis tau ib lo lus meej li no los? Dej Ntshiab teb li, nws rov xav twj ywm txog nws cov npau suav uas nws ib txwm muaj nyob rau ntawm ib daim lag zeb liab puab ntawm ib lub pas dej loj loj muaj toj roob hauv pes vij ncig. Dej Ntshiab pw ntawm ib tug hluas nraug lub xub ntiag, cua tuaj ntxuj ntxiag tshuab tooj qeeb cov ntsuag qees. Tus tub hluas ntawd hnav ib ce tsoos tsho Hmoob Suav ntoo ib hauv phuam coj ib lub xauv nyiaj. Nws tseem saib ntsoov ib pab noog dej dawb ya ua npoj niab ncig lub pas dej. Ab, puas yog nws tiag ne? Dej Ntshiab xav li lawm twj ywm hauv nruab siab. Niam laus, niam laus a! Dej Ntxhee nug ob peb suab, Dej Ntshiab tsim dheev hauv npau suav nruab hnub rov los. Koj tseem xav txog dab tsi na? Tsis yog koj xav txog Yeej Huam los? Dej Ntxhee nug ntxiv. Dej Ntshiab tsis pom qab teb li cas, nws thiaj tias, Tsis yog, tseem xav txog tag kis xwb os, mus wb mus tsev mas. Lub hnub twb poob lawm tiag, Yeej Huam thiab Nuj Txeeg los txog rau ntawm nkawd yawg laus tsev. Lub tsev no los puav leej yog muab cov me nyuam ntoo coj los thaiv ntom nti tib yam. Nyob rau nram qab tsib taug los kuj puav leej muaj ib lub cooj qaib thiab muaj ib tug lau qaib dib plaub liab plwb ploog zoo zoo nkauj tseem noj noj qhauv. Yeej Huam saib ntawm tsev qhov rooj tsis kaw, nws txawm hais rau Nuj Txeeg tias, Npawg, koj hu seb yawg laus nkawd puas nyob hauv tsev lawm mas los? Phauj thiab yawg laus, Neb puas nyob tsev os? Nuj Txeeg hu nrov tsawv li lauj. Tawm plaws hauv tsev tuaj yog ib tug txiv neej hwj txwv kom nyo, hnub nyoog li 55 xyoos, hnav ib ce tsoos tsho Hmoob dub. Nws pom dheev Nuj Txeeg thiaj nug tias, Tub Nuj Txeeg, puas yog koj na? Nuj Txeeg teb tias, Yog kuv mas yog laus, ntev kawg lawm tsis sib ntsib yom. Npawg Yeej Huam wb tuaj mus ncig ua si hauv nej zos no es tsis tau chaw so, wb thov los so ntawm phauj neb li ob hmos wb li rov qab no. Tuaj thaum twg ces los mas me tub, ntshe tsis qhia phauj wb paub xwb os. Yawg laus teb li os, hu Yeej Huam ob los ces txawm coj ob tug me kwv tij mus rau hauv tsev lawm lauj. Ua ntej yuav tuaj mus rau zos Xab Xeeb os, Nuj Txeeg kuj qhia Yeej Huam tias phauj thiab yawg laus nkawd sib sau los ua neej txwm tau 35 xyoos. Nkawd muaj ib tug tub cag hu ua Tub Nquab ho ib tug ntxhais hu ua Nruab Ci xwb. Tub Nquab ces loj tiav nraug mus yos hav zoov nrog nws plaub tug phooj ywg rau puag saum roob, cia li mus ploj lawm saud 15 lub xyoo dhau los. Cov phooj ywg uas nrog nws mus ua ke tsis paub tias nws dua twg li lawm. Lawv sawv daws os puav leej tsa tes rau lub ntuj daim av tias lawv yeej tsis tau tua Tub Nquab pov tseg npog nroj ntsuab li. Lub zej zog puav leej mus nrhiav thoob ib theeb tsam ntawm thaj chaw Tub Nquab ploj lawm los yeej tsis pom nws tshwm qhov twg. Nws yog ib txoj kev tu siab thiab chim siab uas nyob nraim hauv yawg laus lub siab. Los txog rau niaj hnub no, yawg laus yeej tsis kam muab nws tus tub tso plig, vim nws yeej tsis ntseeg tias nws tus tub tuag lawm. Nws yeej tseem ntseeg tias nws tus tub tseem ciaj sia nyob, tseem niaj hnub tos ntsoov Tub Nquab yuav rov los tsev. Phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais Nruab Ci ces kuj mus pib nws lub neej nyob hauv zos Xab Xeeb, tshuav nkawd ob tug laus niaj hnub nyob hauv tsev thiab ua liaj ua teb xwb lauj. Qaim li nrig os, hnub qub tshwm puv thoob ntuj, Yeej Huam thiab Nuj Txeeg nkawd pw hauv Tub Nquab chav pw lauj. Sawv daws tsaug tsaug zog tag los Yeej Huam tseem rua muag plias xav rawv hauv nruab siab tias, Ab, Dej Ntshiab, yog koj los tsis yog, puas yog tiam tag los wb ua nkauj nraug sib hlub tsis sib tau es tiam no wb thiaj rov los sib ntsib? Yog tiam no tseem tsis tau koj, kuv yuav tos tsawg xyoo ntxiv mas rov txog lwm tiam wb li rov sib cuag nrua. Ua ciav kab npis quaj zom zaws nraum zoov, sawv daws tsaug zog tag, tiam sis Dej Ntshiab tseem rua muag plias xav twj ywm hauv nruab siab txog nws ib zaj npau suav peb lub hlis tiam dhau los uas nyob rau ntawm ib tug dej ntws ntshiab si ntiav ntiav ntawm ib koog hav zoov ntsuab xiab muaj paj ntoo tawg ntsa iab. Dej Ntshiab tuav rawv tus tub hluas qub txhais tes taug dej luag ntxhwb ntxhi. Nws pom tus tub hluas lub ntsej muag zem zuag ploj luj loog, tiam sis hnov lub suab luag meej meej kawg li uas yog zoo li yog Yeej Huam lub suab tsawv tsawv. Nws rov xav txog zaj npau suav tsib hnub dhau los uas nyob rau ntawm ib daim txiag zeb puag saum roob siab ntsia ntsoov mus rau tej toj roob hauv hav uas pos huab nti nrog lub hnub poob puag tim qab ntug. Dej Ntshiab tuav rawv tib tug tub hluas no txhais tes thiab pheeb rawv ntawm nws ib sab. Tus tub hluas los tseem hnav tsoos tsho xwm nkaus li txhua zaj npau suav. Tus tub hluas taw tes rau tag nrho qhov txhia chaw thiab hais tias, Lub ntiaj teb no zoo nkauj ua luaj, loj li loj nrad li nrad, ib hnub twg wb mus ncig kom thoob pom kom txhua mog. Ua ciav Dej Ntshiab saib nws tus niam hluas pw ntawm ib sab tsaug tsaug zog kawg. Nws xav twj ywm hauv nruab siab tias, Yeej Huam, nws puas yog koj tiag los yog kuv vwm lawm xwb? Kaj ntug zem zuag hnub yuav tawm tim npoo ntuj qaib qua zom zaws os, kab noog quaj thoob zej thoob zos kho siab khuav. Yeej Huam thiab Nuj Txeeg npaj zoj zeeg sawv los ntxuav muag tag thiab ua cob xub ntxiag lauj. Yawg laus thiab phauj ua tshais siav os, Nuj Txeeg thiab Yeej Huam nkawd noj tshais tag txawm npaj kub siab heev tos tsis tau yuav mus cuag ob tug me viv ncaus. Yeej Huam txawm nug tias, Yawg laus, hauv nej zos no puas muaj dej tsaws tsag thiab los tsis muaj? Yog muaj no hnub no wb xav coj hluas nkauj mus ncig ua si na. Dej tsaws tsag los muaj kawg, nyob rau puag pem taw tsua tsis deb ntawm no dej ntxhee tsaws tsag siab kawg. Yog neb nug hluas nkauj ces lawv yeej paub tias nyob qhov twg mas na. Yawg laus teb li. Noj tshais tag os, Yeej Huam thiab Nuj Txeeg taug kev khuav zoo zoo siab kawg li mus rau tom ob tug me viv ncaus tsev. Mus txog ntawm tsev, Yeej Huam pom Dej Ntshiab hnav tsoos tsho tshiab khiv ntsis thiab pav plaub hau npws loo, tseem xaws xaws paj ntaub luag ntxhi nrog nws tus niam hluas. Yeej Huam lub plawv nrhiav tig toog lauj, nkawd taug kev mus ze zuj zus rau ntawm ob tug me viv ncaus. Nyob zoo os Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee. Tsis xav li cas no wb thov saib neb xaws paj ntaub thiab nrog neb hais lus yuav. Yeej Huam nug li. Dej ntxhee rub ib lub tog ntev ntawm ib sab los, Dej Ntshiab txawm teb tias, Nyob zoo thiab os nkawd, zaum ntawm nej peb li tham, tsam ces neb laj laj sawv saib wb xaws paj ntaub lauj. Yeej Huam nkawd rub tog rau ntawm ib sab os, zaum zoj zeeg saib ob me viv ncaus xaws paj ntaub lauj. Dej Ntshiab ua qhov muag liaj saib Yeej Huam qhav qhav rau ua nws xav txog tus tub hluas nrog nws ua ke tuav tes luag ntxhi hauv dab ntub npau suav. Tam sim ntawd ua ciav niam tais yawm txiv nkawd tawm hauv tsev tuaj, ib leeg ev kawm hov, ib leeg nqa riam nqa txuas lauj. Ob tug me tub, neb tuaj los? Niam tais nug li. Tuaj mas niam tais, neb yuav mus dab tsi os? Yeej Huam teb thiab nug li. Wb yuav mus lov ntsuag xyoob pem hav xyoob Txuam Tswm os me tub. Es me Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee ib chim nco ntsoov mus kwv dej nawb. Niam tais hais ntxiv. Yeej Huam saib niam tais thiab yawm txiv mus deb zuj zus rau puag pem ntug hav zoov, nws thiaj nug tias, Dej Ntshiab, koj niam nkawd hais li ces wb nrog neb ua ke peb mus kwv dej mas yuav. Wb los kuj tsis tau pom nej lub zos no thoob thiab, seb neb puas xyeej sij hawm coj wb mus ncig kom paub nej lub zos no kom zoo thiab os. Dej Ntshiab ua paj ntaub tsis so txawm teb tias, Ua li mas, mus peb mus los tau kawg os. Dej Ntxhee, koj mus npaj es kuv muab paj ntaub cia nawb. Dej Ntxhee os muab paj ntaub tso rau ntawm rooj txawm sawv li tsees yuav mus rau hauv tsev lauj. Dej Ntxhee, ces kuv nrog koj npaj los? Nuj Txeeg nug thiab saib ntsoov Dej Ntxhee. Kuv mam npaj xwb tau kawg lawm mas. Dej Ntxhee teb li, tab sis lub siab ntsws yeej xav kom Nuj Txeeg nrog nws npaj tej khoom kwv dej. Nuj Txeeg sawv li tsees nrog Dej Ntxhee mus npaj ntav kwv dej thiab plaub lub thoob. Dej Ntshiab muab ob daig paj ntaub rov ntim rau hauv lub hnab ntaub thiab muab coj mus cia rau hauv tsev rov tawm tuaj lauj. Yeej Huam hais rau Nuj Txeeg tias, Npawg, neb kav tsij ua ntej es wb li lawv neb qab mas nawb. Nuj Txeeg nqa ob lub thoob hov, Dej Ntxhee nqa tus ntas, ob tug taug kev ua ib ntxaig tham lus luag nyuj nyav ua ntej lawm lauj. Dej Ntshiab kaw qhov rooj rau los nqa tus ntas pheeb ntawm phab ntsa tsev, ho Yeej Huam los puav leej nqa ob lub thoob rau ob sab tes. Nkawd taug kev ua ib ntxaig zoo zoo, Yeej Huam siab tsis txawj tag. Dej Ntshiab, nej puas yog kwv dej pem tus dej tsaws tsag na? Yeej Huam nug li. Dej Ntshiab tsis paub hais li cas, vim zoo li nws tseem pheej xav ntsoov txog tus tub hluas nyob hauv dab ntub npau suav. Nws thiaj teb tias, Yog mas, txawm ib nyuag ntu los kuv nyiam dej tsaws tsag heev, koj puas nyiam thiab? Kuv nyiam hos, kuv txoj kev ntshaw ces yog ntshaw kom tau ib lub tsev nyob puab ib sab ntawm ib tug dej tsaws tsag uas ntws ntshiab si, hauv pas dej muaj ntses coob coob, ntawm ob sab ntug dej los kom muaj paj hmab paj ntoos, muaj me nas me noog, kab npauj kab xis, yam uas npoj niab. Tiam sis cia seb lub neej npau suav no puas muaj hnub muaj tiag. Yeej Huam teb li thiab nres saib ntsoov Dej Ntshiab lauj. Los, leej twg yuav tau nrog koj nyob ntawm ntug dej tsaws tsag raws koj txoj kev npau suav ntshe yuav yog ib tug uas muaj txoj koob txoj hmoov zoo heev li. Dej Ntshiab teb li os, thiaj saib cov huab dawb saum ntuj ib muag rov saib Yeej Huam qhav qhav dua tib pliag thiaj nug ntxiv tias, Ab Yeej Huam, koj puas kam luag ib suab qab qab zib rau kuv hnov puas tau na? Kuv paub tias wb nyuam qhuav sib ntsib sib paub xwb, tiam sis zoo li kuv twb hnov koj lub suab hais lus qhov twg los lawm. Yeej Huam nres nkaus luag nyav ib suab tias, Luag li no los? Yeej Huam saib ntsoov Dej Ntshiab ua rau Dej Ntshiab lub siab poob nthav tias, Vog, yog nws tiag pob. Nws saib Yeej Huam lawm tib pliag ntshis tsis hais ib lo lus lauj, tsis paub xyov teb li cas es thiaj yuav zoo. Tsuas rov luag ntxhi rov qab rau Yeej Huam kom nws zoo siab xwb. Nkawd rov taug kev khuav lawv Nuj Txeeg thiab Dej Ntxhee qab vim zoo li nkawd poob qab deb zuj zus li lawm tiag. Dej Ntshiab txawm nug ntxiv tias, Yeej Huam, cov zoo zoo nraug li koj ntshe nkauj Hmoob leej twg los xav nrog koj ua phooj ywg tag li pob? Phooj ywg ces tus zoo tus phem los yuav tau zeem ua phooj ywg. Txawm luag nyiam txawm luag muaj siab rau yus los yus yuav tau txais luag ua yus muam xwb os Dej Ntshiab. Yog yuav muab txoj kev zoo nkauj zoo nraug los ua txoj kev xaiv txij xaiv ntxawm xwb mas kuj tsis yog, vim tias peb txoj kev zoo nkauj zoo nraug yuav tsis nyob mus ib sim neej, tiam sis txoj kev zoo ntawm lub siab lub ntsws thiaj yuav cav mus tag ib txhis. Qhov tiag yuav nrhiav kom tau ib tug txis yus ua pa zoo sib xws, muaj txoj kev sib ntseeg, txoj kev sib txhawb sib fwm. Nws tsis yog ib qho yooj yooj yim, yog li thiaj pheej tseem nyob ib leeg txog tav ntuj no. Es koj ne, tus zoo nkauj cuag koj txawm yuav tsis qhib siab txais tos ib tug tub hluas Hmoob hauv zej hauv zos los nyob li los? Yeej Huam nkawd ces mus hla dhau ntug zos mus rau hauv ib co hav txiv yeem hnov suab dej ntws nrov nrov pem hauv dej tuaj. Dej ntshiab, txhob txwm mus kev qeeb me ntsis, tig saib Yeej Huam rov qab tuaj. Nws xav lawm twj ywm tias ntshe yeej yog nws pob. Dej ntshiab rov taug kev khuav los nrog Yeej Huam taug kev ua ke ib ntxaig thiab teb tias, Yog li koj hais lawm, yus ces zoo nkaus sab tes laug, nws ces zoo nkaus sab tes xis, yus ces zoo nkaus sab taw laug, nws ces zoo nkaus sab taw xis. Yog tias tsis yog yus txhais tes yus txhais taw ces yeej tsis haum yus lub cev ntxim yus lub siab. Vim li no tab txawm tej tub hluas hauv zos yuav tuaj lawm tsawg leej los lub cev pom tau tias Tsis Thwj nws txhais tes txhais taw, nws thiaj tsis qhib siab txais tos leej twg, koj puas paub na? Hais li koj es tsam nws yog yus sab tes xis sab taw laug los nws siab tsis ncaj tsis txawj coj tsis txawj xav ne? Yeej Huam nug li thiab saib ntsoov pem hauv ntej vim twb taug kev yuav nrhau cov hav txiv yees, tom ntej twb tshav ntuj nrig thiab hnov suab dej nrov loj heev li. Yog tias nws yog yus sab tes xis sab taw xis ces lub siab lub ntsws yeej yuav zoo li yus lub siab xav siab ntshaw. Txawm tsis yog tag tag los yeej yog lawm ntau, qhov no kuv ntseeg li hos. Dej ntshiab teb li lauj. Yeej Huam pom nrheev tus dej tsaws tsag ntws siab siab kawg nkaus ntawm sab tsag tsua, nyob rau ntawm ob sab ntug dej nqha nrig pom tauj nqeeb txhawv cuag tsi puag tim ntav toj, toj roob hauv pes sawv siab siab lawm ib ntsuas muag lauj. Nyob rau ntawm ntug dej os, muaj lag zeb liab qhov txhia chaw, dej ntws ntshiab si os. Hnov paj ntoo tsw qab ntxiag ib ncig, qoom li thiab me noog ya sib raws rau ub rau no. Tus dej ntws no kuj tsis loj loj, tsuas dav li ib puas nrag npab. Yeej Huam taug kev maj nroos mus txog ntua ntawm lag zeb, tig saib ib ncig thiaj nug tias, Npawg, thaj chaw no zoo dua ntawm peb zos lawm thiab tiag yom? Yog kawg, ntshe wb yuav tau tsiv los nyob nrog Dej Ntxhee nkawd rau hauv zos no pob. Nuj Txeeg teb li yam tso nrag tso luag saib ntsoov Dej Ntxhee. Yeej Huam txawm tig saib Dej Ntshiab nug tias, Ab Dej Ntshiab, sij hawm tseem tshuav ntev, peb ncig ua si kwv dej ntawm ntug dej no ib me pliag peb mam ce dej mam yuav. Sij hawm tseem muaj ntau, ncig los ncig mas, nyob ib pliag los tau kawg, tsam ces ntshe yuav ntev ntev neb li mam rov tuaj. Dej Ntshiab teb li thiab muab tus ntas tso rau ntawm hauv paus ntoo ib sab lauj. Nuj Txeeg thiab Dej Ntxhee nkawd los muab ntas thiab thoob txawb cia rau ntawm hauv paus ntoo tib yam. Npawg, wb mus ncig lawm pem qhov dej ntxhee pem lawm na. Nuj Txeeg thiab Dej Ntxhee taug kev ua ib ke rau puag pem qhov dej tsaws tsag ntxhee ntxhee los mus. Yeej Huam taug kev khuav mus rau ntawm daim lag zeb liab uas nyob puab ze ze dej, kuj muaj tauj nqeeb txhawv ntawm ib sab. Dej Ntshiab lawv qab mus zaum ntawm Yeej Huam ib sab, saib tus dej tsaws tsag ntws, saib tej toj roob hauv pes thiab lub ntuj uas tshav ntuj nrig lauj. Ab Dej Ntshiab, koj puas paub tias tus nyob rau ntawm teb chaws no ces tsis xav rov mus tsev li lawm. Thaum khwv heev, thaum kho siab, thaum ntxhov siab, los yog muaj tej chaw zoo li no ces cuag li twb nraws tau yus txoj kev sab, kev kho siab, kev ntxhov siab lawm. Yeej Huam nug thiab hais li, rov saib Dej Ntshiab lub ntsej muag yam tsis ntsais muag li. Dej Ntshiab tig saib puag tim ntav toj tim cov tauj nqeeb txawm teb tias, Yog tsis muaj tej chaw zoo li no lawm es puas yuav muaj yam uas nraws tau koj txoj kev sab, kev kho siab, kev ntxhov siab lawm thiab los tsis muaj na? Cov lus no ua rau Yeej Huam saib rawv Dej Ntshiab twb tsis xav ntsais muag li tsam ces ho ploj lawm. Nws thiaj teb tias, Qhov koj ces tsis hais koj tsis hais kuv, kuv ntseeg tau tias yeej nraws tau txoj kev sab, kev kho siab, kev ntxhov siab, yog tau ib txoj kev hlub zoo raws yus lub siab xav, yus lub siab ntshaw. Tiam sis kev hlub yog ib yam zoo li nthwv huaj nthwv cua uas tsuas pom tsuas hnov xwb, muab thiab txhom yeej tsis tau. Tsuas yog thaum cua tuaj cua ntsawj ces thiaj paub tias cua kub los cua txias. Muaj huab dawb ntxoov ntuj kom zoo nkauj los twb muaj huab dub nqa nag txob nag cua thiab. Kev hlub los tham ces ib leeg thiaj tham txawv lawm ib yam. Tus neeg muaj muaj hmoo ces tau thaj chaw nyob tshav ntuj nrig huab cua laj ntxiag paj hmab paj ntoo tawg ntsa iab thawm niaj mus thawm xyoo, lub siab lub ntsws zoo zoo siab tsis txawj tag uas tau ntsib txoj kev hlub. Tus neeg tsis muaj hmoo ces tau thaj chaw pos huab nti huab dub huab nroog ntxoov ntuj txhua hnub los nag xuj xuav tsis txawj tu thawm niaj mus thawm xyoo. Ua neeg ntxuag kua muag ces yuav tsis zoo siab tau ntsib txoj kev hlub rau tiam no. Dej Ntshiab os, xav lawm twj ywm saib ob tug qoom li ya sib raws rau ub rau no thiab nug tias, Yeej Huam, leej twg los yeej xav tau txoj kev hlub zoo thiab lub neej kaj lug mus ib sim neej. Yog txhua txhia leej tau txoj kev hlub tshav ntuj nrig xwb puas yuav zoo thiab mas? Yuav tsum twb yog muaj cov uas tau txoj kev hlub tsis raws siab xav, cov tau txoj kev hlub zoo zoo thiaj li yuav tsum zoo siab rau lawv tus kheej. Koj puas xav li? Zoo li txoj kev hluas uas yog tsis muaj txoj kev laus ces Peb sawv daws kuj saib lub cev ntaj ntsug thaum tseem hluas no tsis rau nqi. Yog tsis muaj txoj kev pluag ces kuj saib txoj kev muaj tsis rau nqi. Yog tsis muaj tus neeg ruam ces kuj saib tus neeg txawj ntse tsis rau nqi thiab, puas yog mas? Yeej Huam xav twj ywm thiaj teb tias, yog kawg li, yog li koj hais tiag. Kuv ntseeg tias yog leej twg tau ib txoj kev hlub zoo ces txawm txog qhov twg los lub ntiaj teb yeej zoo nkauj tag. Tsis hais tag rau thaj chaw no xwb, lub ntiaj teb no zoo nkauj ua luaj, loj li loj, dav li dav, tseem tshuav ntau thaj chaw zoo nkauj mus tsis tau txog. Koj puas txaus siab nrog kuv mus ncig kom thoob pom kom txhua os Dej Ntshiab? Ua ciav Dej Ntshiab xav zoj txog nws zaj npau suav uas tus tub hluas taw tes rau tag nrho qhov txhia chaw thiab hais tias, lub ntiaj teb no zoo nkauj ua luaj, loj li loj, dav li dav, ib hnub twg wb mus ncig kom thoob pom kom txhua mog. Tsis pom qab teb li cas lauj, nws thiaj nug tias, Yeej Huam, koj hais tiag los hais dag? Yog koj lam hais xwb no, txhob hais zoo dua tsam ces kuv yuav niaj hnub tuaj zaum ntawm no tos koj. Hais tiag tiag hos, Yeej Huam teb li os, txawm muab nws txhais tes nthuav hlo txawm hais ntxiv tias, yog koj xav paub tias puas yog tiag ces tuav kuv txhais tes seb puas nrhov koj txhais thiab seb puas xis koj. Dej Ntshiab xav tuav kiag Yeej Huam tes los nws tsis zoo tuav tsam ces nws ho xav tias Dej Ntshiab yog ib tug neeg yeej yooj yim rau txhua txhia tus txiv neej, nws tsuas luag nyiaj nyas thiab saib ntsoov Yeej Huam xwb lauj. Tsis pom qab ua li cas os, Yeej Huam thiaj muab nws txhais tes mus tuav nkaus Dej Ntshiab txhais tes dawb dawb mos mos. Tam sim ntawd ua rau Dej Ntshiab nco dheev txog tus tub hluas uas tuav rawv nws tes hauv nws dab ntub npau suav, vim txhais tes tuav no yeej yog tib txhais tes uas nws hnov thiab nco zem zog. Dej Ntshiab muab nws txhais tes los tuav sib qhaib nrog Yeej Huam txhais thiab nug ntxiv tias, Ab Yeej Huam, ua cas zoo li kuv twb tau tuav koj txhais tes ib zaug qhov twg dua los lawm, koj mloog puas zoo li ntawd thiab na? Txawm hais tias wb nyuam qhuav sib ntsib sib paub xwb los kuv mloog cuag li kuv twb paub koj ib txhis ntev ntev los mus lawm. Thov txim uas kuv nug koj li, koj txhob xav li cas nawb, vim kuv tsuas tham raws qhov kuv mloog thiab xav xwb. Tsis yog koj xwb os Dej Ntshiab, kuv los puav leej mloog zoo li koj hais tib yam. Tab txawm tias wb nyuam qhuav sib ntsib nag hmo xwb los kuv nplooj siab qhia rau kuv tias kuv twb pom thiab ntsib koj dua los mus lawm. Zoo cuag li koj yeej nyob ze ze ntawm kuv ib sab lub neej qhov twg dhau los mus. Ib txij kuv ntaus hluas zuj zus kuv ua ntau zaj npau suav. Zaj npau suav twg los pom ib tug hluas nkauj, pom thaum twg los yeej yog nws tas li xwb, ua kuv tau plam hauv kuv lub neej lawm. Tus hluas nkauj ntawd kuv mloog mas zoo li nws thiab kuv wb sib hlub heev li, tiam sis txoj hmoo tsis muaj, wb tsis tau nyob ua ke li wb lub siab ntshaw. Yeej Huam teb li saib ntsoov cov noog ncas ua npoj niab ua rau nws lub kua muag zoo li twb yuav poob tiag. Dej Ntshiab thiaj nug ntxiv tias, Es nws zoo li cas, koj puas tseem nco tau nws lub ntsej muag thiab lub suab hais lus? Tau, kuv nco tau kawg. Kuv yeej cim txhua yam tsis ploj hauv nruab siab. Nws lub ntsej muag zoo nkauj tshaj plaws. Thaum nws luag ntxhi cuag lub hnub ci, thaum nws luag nyav cuag lub ntuj tshav. Txawm kuv muaj kev ntxhov siab kev kho siab npaum cas los zoo li kuv tej dab ntub npau suav no ua khob kuab muag ib cawm kuv txoj sia. Nws lub suab hais lus zoo yam ib zaj yas suab uas khuam rawv hauv kuv nruab siab nruab plawv tsis hais nruab hnub hmo ntuj tsis ploj ib pliag tsis ploj ib chim. Kuv xav hais tias ib sim neej no puas yuav muaj ib hnub twg kuv tau ntsib nws nyob rau ntiaj teb los xyov tsuas yog dab ntub npau suav xwb. Tab sis kuv zoo siab kawg tsis paub xyov yuav pib qhov twg tuaj es thiaj yuav txo koj ntseeg tias tus neeg hauv kuv tej dab ntub npau suav nws yog ib tug neeg nyob ze ntawm kuv ib sab no. Yeej Huam teb li os, saib ntsoov Dej Ntshiab ob lub ntsiab muag lauj. Tam sim ntawd ua ciav cua txawm tshuab nplooj ntoos co ntsuag qees ua paj ntoos poob pawg lug ya sim niab ib ncig. Muaj ib lub paj liab txaij dawb ya mus ya los poob rau ntawm 22 txhais tes uas tuav ua ke. Yeej Huam ib sab tes khaws lub paj ntoos twj ywm muab rhais rau ntawm Dej Ntshiab qaum pob ntseg nrog nws cov plaub hau. Ab, yuav qhia nws los tsis qhia ne? Tsis hais los cuag li lub paj tshiab no niam txhob txwm poob los ncaj sij hawm kom yus qhia pob. Dej Ntshiab xav li twj ywm hauv nruab siab, nws tsa ncauj hlo tias, Yeej Huam, muaj ib qe lus nyob nraim hauv kuv nruab siab ces kuv muab piav rau koj raws li kuv nco tau hauv dab ntub npau suav seb koj ho xav li cas. Kuv niaj zaus hnov lub suab hais cov lus no tias, sij hawm tav no yuav nkauj ntxaws tsis tau koj ua kuv txij nkawm, tuag li nthi ntshe yuav zoo tshaj ua neej nyob tsis muaj hnub kaj, qi muag nthi ntshe yuav zoo dua ua neej nyob wb tsis sib sua. Tuag ib pawg koom ib lub ntxa, cia kev hlub nrog huab cua ya, cia kev nco ua tshav ua nag, cia kev tshua lub neej yav tag, nrog ntsuj plig rov fab lwm tiam hlub kom tau koj ua poj niam. Yeej Huas mloog zoj ua rau nws xav tsis thoob xav tsis txhua. Nws cheem nkaus dej ntshiab kom txhob hais ntxiv thiab nws thiaj teb tias, sij hawm tas no yuav nkauj ntxawm, xav kom cheem tau lub sij hawm puag koj cia mus kom ntev ntev, tsis pub koj mus ua luag sev, puag koj cia rau hauv kuv npab, tsis pub koj mus ua luag nyab. Tuaj ua ke ua ib pawg av, kev sib hlub xaus nrog wb ntshav, kev sib nco xaus nrog suab luag, kom txhob ncaim nrog lub kua muag, mas tuav tes dua ib zaug ntxiv, fab lwm tiam ua koj tus txiv. Dej ntshiab ntseeg tsis tau tej lus nws hnov lauj, nws thiaj nug tias, cas koj thiaj paub txog cov lus no? Dej ntshiab, yog txoj hmoo sawm wb ua txij nkawm kuv thiaj tseem nco nraim tej lus no tsis paub ploj hauv nruab siab nruab plawv. Kuv niaj zaus pom ib tug hluas nkauj nyob hauv dab ntub npau suav uas zoo kiag li koj. Muaj nws thiab muaj kuv wb zaum ua ke ntawm ntug pas dej nrog rau tauj nqeeb txhawv dawb pes vog cua tuaj ntxuj ntxiag, es kuv hais cov lus no rau nws ntag. Yog koj tsis yog nws, koj yuav tsis paub txog kuv tej lus kuv cog cia rau nws. Thawj thawj zaug kuv pom koj, kuv xav ntshe yog dab ntub npau suav dua xwb, kuv thiaj yoob tag ntseeg tsis tau kuv ob lub qhov muag tias nws yog tiag tiag tsis yog npau suav. Txawm koj yuav ntseeg, txawm koj yuav tsis ntseeg los kuv cia siab tias koj yuav xav li kuv xav. Yeej Huas teb li os thiab saib ob tug qoom li liab ya sib raws rau ub rau no ntawm laj zeb lauj. Hauv dej ntshiab lub nruab siab os kuj zoo siab tab sis tsis paub yuav pib tog twg mus ntxiv. Yeej Huas saib dej ntshiab zoo li txaj txaj muag li lawm, nws txawm hais ntxiv rau dej ntshiab tias, txawm li cas los xij peem, tiam tag los txoj kev sib hlub tsis tau nws vim yog kuv lub neej txom nyem, ho nws yog ib leej ntxhais muaj suab muaj npe muaj koob meej nto moo lug. Tub nplua nuj thiaj txiav tau wb txoj kev npau suav, es txoj kev tuag thiaj yuav puv tau wb rov sib cuag. Tiam no koj thiab kuv wb cav tsis yog tub nom los ntxhais nom lawm ces, cia siab tias kuv yuav hlub tau koj raws li kuv lub siab ntshaw thiab kuv txoj kev npau suav ib txwm muaj dej ntshiab. Ua ciav tam sim ntawd ib lub suab tub hluas txawm qw daw nrov nram kev tuaj tias, Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee, mus tsev lauj, mus tam sim no, teeb meem loj tom tsev lawm, tsuag tsuag tsam neb tsis tau neb txiv ib lo lus os. Tus tub hluas no txog siav qhi, muaj hnub nyoog li Yeej Huas, siab ntshua tab sis cev soob soob tsis tshua zoo nraug luaj twg. Ua li os Nplooj, kuv mus coj Dej Ntxhee tso, wb lig lawv koj qab nawb. Dej Ntshiab teb li thiab txhawj tsawv. Nplooj tig saib Yeej Huas lawm twj ywm, Yeej Huas thiab Dej Ntshiab sawv zoj zeeg, Yeej Huas qw nrov nrov tias, Npawg Nuj Txeeg, mus peb mus. Tub Nplooj khiav khuav rau qub qab kev, Yeej Huas thiab Dej Ntshiab lawv sawv daws rov nqa thooj ev dej thiab ntas khiav maj nroos lawv qab. Ua ciav los txog ze ntawm Dej Ntshiab nkawd tsev, neeg zej zog twb tuaj puv tsev lauj. Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee txim zoj ntawm cov neeg zej zog coob coob mus txog ntua hauv tsev. Ua ciav nkawd txiv los ntshav liab pes vog ntawm caj dab uas tseem qhwv rawv ib daim khaub hlab. Nkawd txiv pw nrom ncees hauv nkawd niam xub ntiag uas quaj quaj tsis taus li lawm. Nkawd los zaum ntua ntawm ib sab kua muag poob nthav tsa hlo suab quaj tias, Kuv txiv, yog ua li cas rau koj? Txhob tso peb tseg mog kuv txiv. Leej txiv os hnoos qhuj qhem lauj, ua txoj pa tas zog hais rau Dej Ntshiab tias, Me ntxhais, nyob es hlub koj niam nkawd mog, zaum no ces txiv yuav tsis nrog. Leej txiv txoj pa tu nrho lawm lauj, lub cev muag nthav pw hauv nkawd niam xub ntiag. Ob me viv ncaus thiab leej niam quaj quaj kawg nkaus. Yeej Huas ces tsis quaj los cas kua muag teev twj ywm. Nws txav zog los rau ntawm Dej Ntshiab qab, muab tes los tuav Dej Ntshiab xub pwg hais tias, Txhob quaj mog Dej Ntshiab. Dej Ntshiab tig hlo rov qab os, quaj twj ywm hauv Yeej Huas xub ntiag. Ib tsoom kwv tij os, txawm muab yawm txiv Txooj Sawm kho zam tag, Yeej Huas thiaj nug Nplooj tias, Npawg, yog ua li cas thiab? Tsis paub li tiag, niam tais nkawd nyob tom hav xyoob tseem los lov ntsuag xyoob na has. Tsov cia li tom thiab kwv yawm txiv mus lawm. Kuv ob tug npawg peb mus plob hav zoov los ncaj, hnov niam tais quaj qw quaj qw, peb thiaj nrhiav tau nws thiab taug qab mus caum tau yawm txiv ntawm hauv paus ntoo. Zoo qhov uas tsov tseem zov nws xwb tsis tau noj nws. Peb tua tsib rau phom rau niag tsov uas loj kawg nkaus, ntshe hneev tsov luaj cib laug, mos txwv raug niag tsov lawm los cas niag tsov txawm cia li tso sam khiav lawm. Peb sawv daws thiaj muab nws kwv los txog tsev ces kuv tuaj raws nej qab xwb. Thaum hnov li no lawm, Yeej Huas mam tig ntsia tej vaj tse ntawm lub zos Xab Xeeb no. Hauv nws lub siab thiaj nkag siab tias vim li cas zej zog thiaj muab ntoo coj los xov tej vaj tse ntos nti. Nws thiaj nug ntxiv tias, Yog li qhia kuv seb npawg, xyoo tag los pes tsawg leej raug tsov tom? Xyoo tag los peb xiam ob tug me nyuam yaus, ho txhiam ib tug niam dab laug uas yeej nrhiav tsis tau lub cev ntaj ntsuag lawm, tsuas nrhiav tau tej tsoos tsho xwb. Yeej tsis yog tshwm sim qhov twg, tiam sis yog ntawm tej ntug zos xwb thiab. Yawm txiv lub cawv xeeb ces peb yuav tsis npaj ntau hnub, tej zaum npaj hnub no tag kis xwb sawv kev lawm nawb. Vim dab tso dab poj ntxoog loj hlob li ces ua ntev los yuav tsis tau luag. Nplooj teb yau tsawv os, qhov muag saib rau puag tim tej ntug zos yam muaj ntsis ntshai. Lub hnub twb yuav pib qaij, tsoom kwv tij thoob zej thoob zos npaj txhij npaj txhua muab yawm txiv Txooj Sawm lub cev los ua dab ua qhua hauv tsev lauj. Yeej Huam thiab Nuj Txeeg nkawd nrog Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee npaj txij tog txij peg ua hauj lwm pem toj nram hav tawm fws lug. Yeej Huam saib Dej Ntshiab quaj quaj tsis txawj tsum li, ua rau nws chim siab kawg nkaus. Hmo no txiv qeej txiv nruas tshuab qeej ntaus nruas ib hmo, Yeej Huam nkawd nrog zov hmo ib hmos tsis tau dab ntub. Yeej Huam txawm pheej ntawm phab ntsa tsev ncaws nruj nris, ua ciav nws txawm hnov neeg sib ntxhi zom zaws nraum zoov. Cas ntuj twb lam tsheej tag hmo, hnub twb yuav tawm es cas ho muaj neeg sib ntxhi lauj? Hi hi, noob neej mas ruam tiag tiag, ruam tiag tiag. Ib lub suab zoo li suab ntxhais hluas ntxhi li ntawd. Ua ciav ib lub suab ntxhais hluas txawm ntxhi teb hlo tias, Ab, has tsis ruam los mas. Lawv twb tsis paub tias tag kis ces yawm Tswv Vaj twb yuav tsa niag neeg mus lawm tim qab tsuas ntab. Hi hi, ruam tshaj, ruam tshaj. Kuv mus nyob hauv saib thiaj pov khawv thiab ntshe kuv yuav mus tawb cov niag neeg tsaug zog hauv. Lub suab hais li thiab luag twj ywm. Lub suab tom qab txawm tias, Eb, koj txhob mus, cia kuv mus zaum no ua ntej seb zoo li cas tso pob. Txhua zaus es koj pheej yog tus ua ntej xwb ne. Ua li mas niam laus, yog koj xav mus ua ntej los koj ua ntej, kuv mam zov koj. Lub suab ntxhi teb li. Yeej Huam mloog tsis hnov sib ntxhi lawm, tiam sis ua ciav hnov kig kig kuaj kuag saum qaum tsev. Nws ua qhov muag qaib saib saum ru tsev zoo zoo, pom ib niag miv dawb duav ntev ntev tsis xws li tej miv hauv zos, nqis plho saum ru tsev poob nthav rau ntawm tus ncej nthab lauj. Niag miv tig saib qhov txhia chaw ces tig loo cev txia ntshis ua ib tug ntxhais tab tom ntos hluas nkauj, hnav ib ce zam li yog zam Hmoob, siab siv xiav thiab liab, ho tso plaub hau ntev ntev rau nram caj tw. Niag ntxhais hluas no zaum saum ncej nthab yoj ko taw mus mus los los saib yawm txiv Txooj Sawm lub cev nraim tim hauv plag. Txiv qeej thiab txiv nruas ces lam tshuab qeej ntaus nruas xwb os, tsaug tsaug zog kawg li. Nkawd los twb tsis pom tus ntxhais uas zaum saum ncej nthab saum nkawd taub hau. Ua ciav niag ntxhais hluas txawm nqis plhuav saum ncej nthab sawv tsees rau hauv av. Nws maj mam nyas los xauj pab txiv neej uas pheej tham ntsuag qees thiab haus yeeb ntawm lav yeeb. Nws ho mus xauj ib tug yawg laus uas tsaug tsaug zog pheeb ntawm kaum tsev. Nws muab kaj plaub hau ntev ntev coj mus nrhiav tus yawg laus ntawd pob ntseg thiab qhov muag, ua rau tus yawg laus pheej khawb pob ntseg thiab qhov muag mus mus los los, ua rau tus ntxhais hluas no cas xav xav luag kawg nkaus. Yeej Huam ua qhov muag qaib saib ntsoov tiam sis ua txuj ua qaj tsaug tsaug zog. Tus ntxhais no ho los rau ntawm Yeej Huam thiab Nuj Txeeg nkawd lauj. Thaum tig hlo ntsej muag los na has, ua ciav yog ib tug ntxhais hluas uas Yeej Huam tseem cim ntsoov tau. Tus ntxhais no nws nyob rau tim zos Vaj Yim, pe hu ua Ntxhi, uas yog ib tug me nyuam ntxhais tab tom tiav hluas nkauj txawj txawj kwv txhiaj heev. Nws twb tuag tau 5 xyoos no lawm vim yog nws mob mob vwm vwm pheej pom pom neeg los nrog nws tham. Thaum uas nws mob no, txiv neeb txiv yaig ua txuj nrog tsov thiab poj ntxoog sib ntaus sib tua hnyav kawg nkaus, ua rau Ntxhi twb zoo los nyob nyab xeeb lawm peb lub hlis. Sawv daws xav tias ntshe tsis muaj dab tsi lawm, ces muaj ib hnub os, Ntxhi mus kwv dej thiab da dej, nws thiab cov viv ncaus ua siab muab nws lub xauv tooj ntawm caj dab hle tso ntawm lag zeb lauj. Vim hais tias lub xauv tooj no ces khuam khuam kev thiab pheej ua rau luag tej saib zoo li nws yog neeg raug dab. Lub xauv tooj no yog xauv thiab quas Ntxhi kom dab tsov thiab dab poj ntxoog txhob paub txhob soj qab taug lw tau. Thaum no ua ciav Ntxhi thiab cov me viv ncaus da da dej ntawm dej tsaws tsag, ua ciav Ntxhi txawm hnov ib lub suab tub hluas tim ntug hav zoov tuaj tias, Ntxhi, koj tuaj thiab los? Ntxhi lub siab poob nthav lauj, vim lub suab no yog lub uas pheej nrog nws tham nruab hnub hmo ntuj ntawm qhov tsev thiab hauv tsev. Siab nyob tsis tswm lauj, Ntxhi thiaj nug nrov nrov tias, Koj nyob qhov twg? Cia li tawm los seb, txhob hu li koj peb ntshai ntshai li na. Thaum no cov me viv ncaus sib tw ua luam dej los rau ntawm lag zeb los muab lub xauv rov rau Ntxhi coj zoj zeeg. Ua ciav lub suab hu txawm ntsiag to lawm. Cov me viv ncaus thiaj cug dej tsuag tsuag rau hauv thoob kwv dej rov los rau nram kev los mus tsev, cia Ntxhi ua tus ua ntej lauj. Los maj nroos txog ib tog kev puab ntug dej, Hnov noog nraj noog nruj quaj zom zaws os, nplooj ntoos co cuag tsi, cua ntsawj ib vuag ib ncig ntawm cov viv ncaus lauj. Ua ciav ntxhi txawm ntog ib teeg rau hauv av, ob lub thaub ntej nchuav tag nrho. Cov me viv ncaus tsa ntxhi sawv tsees dua. Lawv los mus txog rau nram zos, tus twg los ua plhu dub tag, yuav qhia rau tej laus los tsam tej laus ho cem, ces puam chawj tsis qhia. Ntxhi los txog tsev, lub hnub tab tom yuav ntseg saum ib nta ntuj, nws mloog nws lub cev txias zuj zus lawm xwb. Nws tawm nraum zoov tig ntsia rau puag tim ntawm rau tim txoj kev uas mus kwv dej. Ua ciav pom ib tug tub hluas Hmoob ua zam tshiab khiv sawv ntseg ntsees tiv tuav rawv ib tug ntxhais hluas tes uas quaj quaj ncia ncia. Thaum tus ntxhais hluas ntawd rov tig tuaj saib rau tim zos dua ib zaug, Ntxhi saib zoo zoo na has, ua ciav tus ntxhais hluas ntawd yog nws xwb. Ntxhi los pw hauv txaj ib ce tsuas txias zuj zus lawm xwb, nws thiaj ua siab muab lub xauv tooj hle rau ntawm hauv ncoo thiab piav txhua yam rau nws niam thiab txiv kom txhob ua neeb ua yaig ntxiv lawm. Thaum lub hnub qaij zuj zus puag tim qab ntug ces Ntxhi txoj sia yau zuj zus. Lub hnub poob nthav Ntxhi txoj sia tu nrho ib ce muag nthav lawm tiag. Lub zej zog tsis paub tias ua li yog nws mus ua luag nyab lawm los yog mus ciaj dab lawm. Ib txij nws tuag tag, Yeej Huam nco nws kawg nkaus vim nws thiab Yeej Huam nkawd loj hlob ua ke thaum yau tuaj mus. Nkawd niaj zaus tsog nraj tsog luag hais kwv txhiaj sib lwv ua si mus mus los los thiab ib leeg pab ib leeg heev. Thaum Ntxhi los ze ze rau ntawm Yeej Huam, nws saib zoj nuj txeeg thiab Yeej Huam ua rau nws yoob tag. Nws thaub qab zuj zus rov tib plhaw rau saum ncej nthab, txia ntshis ua niag miv dawb, ces tib paj paws rau saum lub me nyuam qhov muag tsev cia li ploj lawm lauj. Yeej Huam txawm hnov sib ntxhi nraum zoov tias, Cas koj txawm sib los lawm na? Ntxhi lub suab teb hlo tias, Mus wb mus, twb tsis lom zem dab tsi li. Mloog thiab mloog os, tsis hnov ib lub suab ntxhi nraum zoov tuaj li lawm, tsuas hnov kab npis quaj zom zaws. Yeej Huam xav twj ywm tias, Ab, Ntxhi yuav ntxhi, xav hais tias tiam neej no ntshe yuav tsis pom koj ib zaug ntxiv li lawm, cas txog tav ntuj no es koj tseem tsis tau mus thawj thiab thiab na. Kaj ntug zem zuag, lub hnub tawm plaws tim npoo ntuj, qab ntug liab plwb ploog cuag ntuj kub hnyiab. Tsoom thawj lwm tub ncig npaj zom zaws yuav coj yawm txiv Txooj Sawm mus log lauj. Txheej txheem ces cav tsis muaj ntau, tsuas ua qhov tshwj xeeb xwb. Txiv qeej tshuab qeej sawv kev tsees os, cov me niam tub quaj quaj kawg nkaus lauj. Tsoom thawj lwm tub ncig kwv yawm txiv Txooj Sawm hauv tsev rau nraum zoov, sawv daws sib ua luag mus zais qauv taug txoj kev uas yuav mus lawm nram zos Vaj Yim. Yeej Huam txawm ntxhi rau Nuj Txeeg yau tsawv tias, Npawg, ib pliag es koj nrog Dej Ntxhee lawv ua luag los mus tsev nawb, muaj hauj lwm kuv yuav tau soj ntsuam. Nuj Txeeg saib Yeej Huam qhav qhav thiaj teb tias, Koj puas tau luag mas? Tsis tau no kuv nrog koj ua ke thiaj li pob. Yog wb ob leeg ploj lawm nws yuav tsis zoo nkauj. Txhob txhawj mas. Yeej Huam teb li thiab taw tes rau nws rab riam uas txib ntawm duav. Tsoom kwv tij neej tsa sib raws mus hla dhau txoj kev sib tshuam mus lawm nram zos Vaj Yim, ces txawm mus ib nyuag ntu lawm tom ntej nce ib lub me nyuam nrawm. Nyob rau ntawm sab ntav toj ntawm lub nrawm no muaj ob lub roob siab siab vij tuaj rau ob sab, ib lub siab ib lub qis. Ho sab puag tim ub kuj muaj ib suam roob pob tsuas siab siab kawg. Lub hnub tawm siab zuj zus, tsoom thawj lwm tub ncig ua txheej txheem tsuag tsuag muab yawm txiv lub hleb log rau hauv av thiab pib txhub av zuj zus rau lawm lauj. Yeej Huam thaub qab zuj zus rau puag nram ncauj ke, tig saib ib ncig tsis muaj tus ntsia nws. Nws muab nws rab riam thau pov hauv ib tauv nroj siab txij nduav. Dej Ntshiab, Dej Ntxhee thiab niam tais quaj quaj kawg. Yeej Huam sawv ntawm Dej Ntshiab ib sab hais rau nws tias, Txhob quaj mog, kuv ntseeg tias ib hnub twg koj txiv peb yeej yuav rov sib ntsib. Ntshe nws daim ntawv yeej los txog txij no xwb, txhob tu siab, tshuav peb cov nyob peb mam sib hlub. Dej Ntshiab ces hais tsis tau ib los, lub kua muag tsuas ntws tsis tu xwb. Sawv daws rov ua ke rov qab los rau tom zos, los los txog ntawm kev sib tshuam nrog Dej Ntshiab lawv ua ke, Yeej Huam hais rau Nuj Txeeg tias, Npawg, tsis pom kuv rab riam lawm as? Kuv khiav khiav rov mus saib saib puas nyob tom qub qab, kuv mam rov los nawb. Nws ho hais rau Dej Ntshiab tias, Dej Ntshiab, nej kav tsij mus ua ntej, kuv mam los caum nej qab mog. Tsam koj tsis tau luag ces kuv ua koj luag mus. Dej Ntshiab nug li. Nuj Txeeg thiaj teb tias, Dej Ntshiab, tsis ua cas, nws khiav khiav mus rov qab los xwb, peb kav tsij mus mas nawb, tsis muaj dab tsi ntshai os. Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd sib ntsia lawm ib pliag, lub ncauj tsis hais los lub siab tsis xav kom ib tug nrug ib tug. Sawv daws mus lawm zuj zus, Yeej Huam rov tig qub qab mus rau tom ntug toj ntxas lauj. Nws mus lawm ib nyuag ntu os, ces laug kev mob hauv hav zoov maj mam mus rau tom toj ntxas. Nws txawm nkag mus pw nkaum hauv ib pawg niag hav tauj ntawm ntug toj ntxas saib ntsoov yawm txiv Txooj Sawm lub ntxa deb li 30 nrag npab. Nws txawm de ib rev nplooj los npaig ob peb lo khawv koob hauv siab cheb nws tus ntxhiab neeg kom dab txhob hnov. Ua ciav hnov cua nplawm ntws ua tej ntsis ntoo nplooj ntoos co ntsuag qees lauj, lub ntuj pib ntxoov tsis ntshav ntuj lawm, zoo li pos pos huab ntxoov ntxoov yuav los nag. Yeej Huam saib ntsoov tom ntxa tsis pom muaj dab tsi txawv txav li. Nws ho laim muag mus ntsia puag nram ib tsob ntoo kub yem loj loj ua ciav hnov qw ntsuag qees nrad. Hnov tsis tseeb tias tham thiab qw dab tsi li. Txawm tshwm plaws ob niag me nyuam neeg qig qig taub plaub hau ntev ntev tsis ntsis ho ntsej muag los txawv txawv phem dab phem tuag zoo li yog neeg laus tab sis qig qig taub li me nyuam yaus xwb. Siab poob nthav, Yeej Huam xav zoj tias, ab, tej laus tias poj ntxoog no ntshe ob niag no yog poj ntxoog pob. Nws rov saib tseeb tseeb na has ob niag poj ntxoog ib leeg nqa ib rev nplooj ntawm tes, tsis muab kwv saum taub hau lossis ntiv ntsej muag kom noob neej tej qhov muag txhob pom li tej laus ib txwm piav piav. Ob niag poj ntxoog os los xauj nkuj nki tsis muaj leej twg, txawm qw lawv nrov tias, lawv mus tag lawm, tawm los tawm los. Ua ciav tawm plaws ntawm qab ntoo los yog ib niag tsov txaij zoj txaij zees os, kaus dawb paug cuag kaus ntxhw, hneev ces loj tshaj cib laug hos lub cev loj cuag ib niag phaw twm lauj. Niag tsov taug kev khawv khuav los mus ua ciav txawm los ib pab niag poj ntxoog lawv qab thiab lauj. Yeej Huam saib pab niag poj ntxoog na has ib niag ua ciav yog ntxhi uas khuam ib lub plhuaj taub fwb rau ntawm ib sab. Pab niag poj ntxoog os tham lus mis mis mlau mlau los txog ntua ntawm yawm txiv Txooj Sawm lub ntxa. Niag tsov txaij los ncig lees lub ntxa ib lwm los sawv tuaj rau sab hnub poob tig taub hau mus rau sab hnub tuaj. Yeej Huam saib na has cas niag tsov coj ib txoj hlua dub khi ib tug kaus dawb paug luaj li ntiv taw xoo rau ntawm hauv siab. Yawm tsov txaij os tsa hlo ob txhais tes tib ntawg tes rau hauv av, nyooj lees ib suab nrov nrov txawm hais tias, daj nrog los ntawg av faib ua ob pawg, daj nrog los ntog av xoob tuaj ob tog. Ua ciav pawg niag av os siab siab saum ntxa txav zoj txav zoj faib kiag tuaj ob sab lauj. Av ya cuag tsi ntawm qhov ntxa rau ob sab cuag li muaj leej twg los khawb ntxa, pom lub qhov ntxa khoob lug lawm tiag. Cov niag poj ntxoog os los qhib lub hleb ces sib tw los muab yawm txiv Txooj Sawm lub cev coj los xyab rau ntawm ib sab ntawm npoo ntxa. Lub cev ces daj rhuv hos pw tib tug nrom ncees qhov muag qi nti. Yawm tsov txaij rov hais ntxiv tias, Theeb leej leej tim leej leej txheev tom tuam los hws kuab muaj ib txawm li pem ceeb tsheej tuam tswv vaj lwm tswv vaj txheev tom tuam los hws kuab muaj tsuas txawm li pem ceeb tshaj kab yeej sij hawm kab yeej sij hom zeej txais twb laij si mlos. Ntxhi sawv tuaj ntawm lub cev tuag ib sab muab lub plhuaj taub los npuav hlo ib pas dej tsuag ib pas rau lub cev tuag. Ua ciav lub cev tuag cev nqaij daim tawv tshiab zog tuaj ho qhov nqaij ntawm xub qwb cia li rov xab xeeb nqawm zuj zus. Yawm tsov rov nthe thiab txheev dua ib zaug ntxiv ntxhi rov tsuag ib pas dej dua. Ua ciav lub cev tuag ntsej muag tshiab khiv os, lub cev ua nruj ntiaj tes taw co ntsuag qees lauj. Yawm tsov rov nthe thiab txheev dua ib zaug ua zaum peb ntxhi tsuag ib pas dej ntxiv. Lub cev tuag nqaij tshiab khiv os, rua hlo qhov muag rov ntsia ntiaj teb lauj. Cov niag poj ntxoog os muab nws txhais khau maj khau noog hlais pov tseg rau hauv qhov ntxa. Ua ciav yawm txiv Txooj Sawm tig saib pom cov niag poj ntxoog nyob ib ncig os, ntxhi txawm zaum ntua khwj ywb hais rau nws tias, Yawg Txooj, yawm tswv Vaj tias koj sawv lawm ces los peb mus lawm tim qab tsuas. Noob neej twb muab koj pam txhij sawv ua vij, noob tsav twb muab koj pam txhua caij nees cua. Koj cev ntaj ntsug twb qaug li yees sawv ciaj tub tuag, koj rov mus vaj mus tsev ces yuav ua kev txaj muag. Koj cev ntaj ntsug twb qaug li yees sawv tsheej thawj tso, koj rov mus vaj mus tsev ces tsuas ua kev kub ntxhov. Nrog peb ua ke lawm peb teb peb chaw nyob qab tsuas ntab, tu siab nrho txhob xav txog lub neej qub qab mog. Cov poj ntxoog os muab yawm txiv Txooj Sawm tsa los zaum zoj zeeg, ua ciav nws saib hauv xib teg na has, xib teg twb pib tuaj plaub tsov, rau tes los twb pib ntev lauj. Nws tig saib nram nws qab pom yawm tsov txaij zaum tib pob loj loj nrad ua rau nws ceeb ib plhaw thiab ntshai kawg. Ntxhi rov hais ntxiv tias, Yawg tswv Vaj tias tsam koj tshaib tshaib plab no es nws twb tom tau ib tug niag npua teb cia rau nram qab ntoo nrad rau koj tau noj lawm, tsam koj tsis muaj zog nrog peb mus. Yawm txiv Txooj Sawm os pom muag nti quaj quaj lawm tib pliag, nws thiaj hais rau Ntxhi tias, Koj hais rau yawm tswv Vaj tias kuv nco nco kuv cov me niam tub li es thov nej coj kuv mus xauj lawv ib nyuag chim tso puas tau? Yawm Tsov Txaij nyooj ib suab rau cov niag poj ntxoog. Ntxhi txawm teb tias, Koj mus los tau kawg, ib chim hnub qaij tso peb li coj koj mus. Cov poj ntxoog os, tsa yawm txiv sawv pib taug kev tab sis cuag li nws tes taw txhav tag mus tsis taus kev li. Cov poj ntxoog tuav nws ob sab tes fwj nws mus lawm zuj zus rau tom hav zoov lauj. Yawm Tsov Txaij thiab Ntxhi li lawv qab, Yawm Tsov Txaij rov sawv tsees ntawg tes hauv av thiab nyooj lawv ib suab ua rau cov av rov txav zoj los npog lub ntxa ua ib pawg, av tshiab khiv li qub. Yawm Tsov Txaij thiab Ntxhi ua ke rau puag nram ib lub hauv paus vaj khaum, Ntxhi tig tuaj saib ib ncig nram qab seb puas muaj leej twg pom. Ua ciav Yawm Tsov Txaij cia li yees ntshis ua ib tug txiv neej hluas tsawv hnav ib ce zam txawv txawv tsis xws zam Hmoob, coj rawv tus kaus dawb dawb ntawm caj dab. Yeej huam xav zoj txog nws ib tug npau suav uas muaj ib tug tub ntxim nplua nuj heev tau nrog nws sib txeeb tus hluas nkauj hauv nws dab ntub npau suav. Nws xav zoj tias, Ab, cas nws ho zoo li tus neeg hauv kuv dab ntub npau suav ne? Tus tub hluas txawm hu tias, Ntxhi, mus mas, koj pheej tos dab tsi na? Yeej huam pw twj ywm hauv hav nroj saib saum ntsis ntoo ua rau nws tawm ib ce fws, lub ntuj txawm pib tshav nruab zuj zus lauj. Huab dub xam lawm zuj zus, nplooj hmab nplooj ntoo rov tshiab khiv ntsuab xiab. Nws pw ntawm hav nroj lawm ib chim nkaus, mloog twj ywm seb puas hnov dab tsi nrov ntxiv. Mloog thiab mloog os, tsuas hnov suab kab suab noog quaj, tsuas hnov cua ntsawj tej nplooj ntoo nrov yam dej ntws rau ub rau no lawm xwb. Nws rov tig xauj rau tom toj ntxa tsis muaj leej twg, ho tig mus xauj rau ntawm tsob ntoo vaj khaum tsis pom dab tsi li lawm. Nws maj mam nkag rov qab thiab muab kev los mus rau tom tauv hav tauj los khaws nws rab riam ntim rau hauv hnab. Nws tig saib tom toj ntxa ib muag dua, txawm taug kev maj nroos rau tom Dej Ntshiab lawv zos. Yeej Huam rov los tshwm rau hauv zos, pom Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee nkawd ua num mus mus los los. Npawg Nuj Txeeg ces muab khaub ruab cheb qab vaj tsib taug mus mus los los. Tsoom kwv tij neej tsa ces twb mus tsev tag ua vaj tsev nphob xuav nqha nrig lawm xwb. Rov tig saib ib muag ntawm ntug zos tsis muaj dab tsi, Yeej Huam ncaj nraim rau tom Nuj Txeeg hais rau nws tias, Mus, mus nqa kuv rab phom tom yawg laus tsev thiab qiv seb puas tau yawg laus rab phom rau koj mus plob hav zoov ua ke nrog kuv. Ib chim no yuav muaj tsiaj loj los ntawm ntug zos no. Tsiaj loj, tsiaj loj dab tsi na? Nyuj qus los? Nuj Txeeg nug li, tab sis saib Yeej Huam txhais tes ua ob txhais tes yam ntxwv zoo li tsov. Nws thiaj teb ntxiv tias, Au, npua teb, yog npua teb ntshe txaus ntshai pob. Yeej Huam teb yuav tsawv tias, Ua siab loj mas, txhob qhia ob me viv ncaus nkawd paub nawb. Aw, ua li. Nuj Txeeg teb li thiab tig mus saib ib puag ncig ntawm ntug zos uas hav zoov nuj txeeg lauj. Dej Ntshiab pom nrheev Yeej Huam, nws nug tias, Koj twb los lawm los? Los lawm no peb noj mov, peb tseem tos koj xwb. Rau tau mov tiav tag rau ntawm rooj zaub mov ncho lug os, ob me viv ncaus nrog rau leej niam thiab Yeej Huam thiab Nuj Txeeg lawv zaum txhij vog. Yuav noj mov ces niam tais los los kua muag, ob me viv ncaus los lam tuav ntiav xwb twb tsis qab siab noj mov. Yeej Huam xav piav kiag rau Dej Ntshiab txog tej kev tshwm sim tom toj ntxas los ntshe haj yam yog ua rau lawv sawv daws tu siab ntxhov siab. Yawm txiv ces twb tuag txoj sia tu, twb sawv ciaj dab tsis yog neeg ntxiv. Neeg thiab dab ces yuav nyob tsis tau ua ke tas ib tsev neeg li qub lawm. Hauv nws nruab siab los kuj xav tias yuav ua li cas thiaj pab tau Kom Ntxhi tau kev mus thawj thiab txhob ua dab nyob ncig teb ncig chaw. Noj mov tag, Yeej Huam hais rau Dej Ntshiab nraum qab tsib taug tias, Ab Dej Ntshiab, ib hnub twg yog kuv sawv ciaj dab ua phem lawm, koj puas yuav tua kuv pov tseg os yuav? Yog ib hnub twg koj yog dab siab phem lawm ces kuv yeej yuav tua koj pov tseg yog kuv tua tau. Vim tus neeg kuv paub nws yog ib tug neeg siab ncaj siab zoo siab dawb. Kuv tua koj los vim kuv hlub koj, tsis xav kom txoj kev phem ntawd muab koj tus ntsuj plig zoo zoo teem txim. Yog tias tsis muaj koj lawm, kuv tsuas thov kom koj mus kaj siab lug rov rau saum qaum ntuj ceeb tsheej xwb. Eb, cas koj thiaj nug li? Yeej Huam luag nyuj nyav thiaj teb tias, Kuv tsuas xav paub seb koj ho puas xav li kuv xav xwb os. Dej Ntshiab txav zog los ze ze rau ntawm Yeej Huam xub ntiag nug tias, Es puas xav li koj xav thiab los tsis xav na? Yeej Huam ces tsuas nyo hau qhia tias xav sib xws. Nws lub plawv nrhiav tig toog vim Dej Ntshiab tsis tau txav ze nws ib zaug npaum li no. Tiam sis Dej Ntshiab, kuv sev tom qab kuv tua koj uas yog ib tug dab phem lawm, ntshe kuv yuav tuag lawv koj qab ua koj luag saib xyuas thiab hlub koj mus kom txog qaum ntuj. Yeej Huam teb li muaj ntau yam nyob hauv nruab siab xav hais qhia los ntshe tsis tau yog zoo sij hawm ces ua ib siab tsuas hais tau li no xwb. Dej ntshiab os, ua qhov muag qab zib saib Yeej Huam teb ntxiv tias, Kuv mam nco ntsoov koj cov lus no rau nruab siab nawb. Yeej Huam muab tes los tuav Dej Ntshiab xwb pwg hais ntxiv tias, Dej Ntshiab, tsim nyog ces Nuj Txeeg wb yuav nrog koj niam nej nyob ib hnub, tiam sis yog laus txib wb mus pab nws ua me ntsis dej num tseem ceeb tav su no thiab ces wb mus pab nws ib chim wb li rov tuaj nrog neb nyob ua luag nawb. Ua li mas, neb muaj num ces neb kav tsij mus mas, ib chim li sib ntsib os. Dej Ntshiab teb li lauj. Yeej Huam saib Dej Ntshiab ib muag dua, yaj tes rau Nuj Txeeg uas nyob hauv tsev nrog Dej Ntxhee. Yeej Huam nkawd maj nroos mus rau tom yawg laus tsev. Ua ciav txog ntua ntawm yawg laus tsev, yawg laus tseem tab tom kho kho rab hneev taub. Ob, tub Yeej Huam, neb los lawm los? Neb puas tau noj mov? Tsis tau no phauj rau mov neb noj. Yawg laus nug li thiab muab rab hneev sim nta mus mus los los. Yeej Huam teb tias, Wb twb noj lawm os. Yeej Huam saib ntawm yawg laus caj dab uas yog ib txoj saw, ua rau nws xav zoj tias, Ab, cas txoj saw no thiab txoj kuv pom tim ntxa ho zoo li tib txoj ne? Nws rov saib zoo zoo txoj saw uas yog ib tug kaus npua teb zoo xws nkaus tus uas yawm tsov txaij coj ntag lauj. Yeej Huam siab nyob tsis tshwm os, nug tias, Yawg laus, koj txoj saw koj zoo nkauj kawg li, yog kaus tsov los yog kaus npua teb na? Ob, txoj saw no ces thaum twg yog yuav mus plob hav zoov kuv li muab thau los coj xwb. Puag thaum ub me tub Nquab tseem nyob kuv coj nws nrog kuv mus yos npua teb, wb tua tau ib tug taw npua loj kawg li, thiaj muab txiav kaus tau coj ua pov haum rau wb ob txiv tub tau coj. Tam sim no tub Nquab tsis nyob lawm ces kuv twb tsis tshua coj lawm. Yawg laus tuav tus kaus npua teb twj ywm thiab teb li. Nuj Txeeg txawm nug zoj tias, Yawg laus, wb los no ces yog xav rov los nqa Yeej Huam rab phom thiab qiv koj rab rau kuv tau mus nrog nws ua luag plob hav zoov me ntsis no, nyaj koj tsis xyeej pom? Qiv kuj qiv mas, kuv ces twb tsis siv nws los ib nyuag ntu no lawm. Pheej niaj hnub tua nas nrog kuv rab niag hneev taub no lawm xwb. Los hauv tsev kuv li npaj rau neb os. Yawg laus teb li thiab coj Nuj Txeeg nkawd mus hauv tsev. Yawg laus mus lawm tom chav pw ib nyuag tsam os, mus nqa tau nws rab phom suab los txog. Nws muab cev zoj rau Nuj Txeeg hais rau nkawd tias, Tsam neb npaj tsis txhij thiab ces muab me ntsis hmoov tshuaj thiab suab no rau neb tau siv nawb. Yeej Huam teb tias, Ua li mas, tej zaum ntshe yuav yog hnub qaij wb li mam los tsev nawb. Wb yuav mus lawm puag pem dej tsaws tsag pem xwb. Yeej Huam mus lawm tom Nuj Txeeg thiab nws nkawd chav pw, mus nqa nws rab phom los kho zoj zeeg. Ces yawg laus, wb mus lawm os. Nuj Txeeg hais li ces nkawd maj zog zeeg rov tawm rau nraum zoov lawm lauj. Yawg laus lawv nkawd qab txog nraum zoov nws thiaj tias, Muaj ib chim neb los. Nws saib Yeej Huam thiab Nuj Txeeg nkawd taug kev khawv khuav maj nroos lawm deb zuj zus rau puag pem dej tsaws tsag. Nws xav zoj tias, Ab, cas nkawd ho tsis yaum kuv nrog nkawd ua ke ne? Kav liam, ib pliag yus mam mus yus xwb. Nws rov muab rab hneev taub coj los nta mus nta los. Yeej Huam thiab Nuj Txeeg nkawd taug kev nrho plaws ntawm ntug zos yam ntsiag to tsis hais ib lo lus. Yeej Huam nres nkaus tig saib ib ncig tsis muaj ib tug neeg qhov twg, ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, tsuas hnov lub suab dej ntws lwm loog nrog suab kab noog quaj. Nws khaws nkaus ib tug pas ntawm ntug kev los kov tsuag tsuag hauv av daj hais tias, Npawg Nuj Txeeg, ib pliag koj zov rau sab xis ntawm lub pas dej no, kuv zov sab laug nawb. Kuv twb los saib ib ncig tag lawm, muaj peb tsob ntoo loj zoo nce kawg. Tej laus tias tsis txhob nce ntoo zov tsiaj no, tiam sis zaum no ntshe wb yuav tau nce. Kuv paub tias wb nrog zov hmo sab sab li, tiam sis nco ntsoov txhob tsaug zog tsam wb tsis pom tsiaj los mus hauv dej os. Ob tug me kwv tij tig muab kev ncig hauv ntug zos hauv cov hav zoov thiab hav fab los mus rau tom Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee tsev lauj. Nkawd muab los lawm ntsiag to tsis tham ib lo lus li. Ua ciav los los txog ntua ntawm lub hav zoov saib ntsoov pom Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee nkawd tsev. Ob tug me kwv tij txawm los txog ntawm ib lub hauv paus ntoo loj loj thiab ncau ceg ntau heev nrog rau ib co hmab uas zoo zoo nce kawg. Yeej Huam saib tus ntoo thiab co hau rau Nuj Txeeg. Nuj Txeeg muab rab phom khuam tuaj nram nraub qaum pib nce ntoo mus siab zuj zus ib tug ceg ntoo rau ib tug ceg ntoo, siab tsawv rau ib nta ntoo mus pheeb rau ntawm ib tsob ntoo nrog cov ceg ntoo uas zoo li lub xib teg. Yeej Huam nram zoj ib riam nplooj ntawm ib sab los nws hais lus ntxhi tias, Sis os, tam sim txheeb tam sim leej faj tim txais pem thoob theeb pom tom laij kab yaj ceeb, hwj huaj txais tom laj kab tom yaj com yaj tshaj, zais roj lawm 99 txoj kab, zais hneev lawm 99 txoj kev, zais ntxhiab ploj nruab thiab zais xyw txhob hnov tsw, ntim neej tsis pom meej ntim dab tsis pom qab, hwj huaj foob thawj sam li leev txhij. Ua ciav nws muab ris nplooj coj mus nplawm ib ncig ntawm hauv paus ntoo tag ces nws nqa rawv ris nplooj ncaj nraim los ib nyuag ntu lawm tom ntej li 30 nrab npab txog ntawm ib tsob ntoo muaj ntsis siab zoo li tsob nuj txeeg nce. Nws rov hais lus ntxhi dua thiab nplawm ib ncig ntawm lub hauv paus ntoo tag ces txawm nce tsob ntoo mus siab zuj zus rau puag saum ib nta tsis tshua siab npaum nuj txeeg. Nws mus zaum twj ywm ntawm lub xib teg ntoo npaj phom zov lauj. Tshav ntuj nrig cua tuaj ntxuj ntxiag laj thoob ib ce, Yeej Huam zaum twj ywm saib ntsoov hauv hav fab tsis pom muaj dab tsi txawv txav los mus li. Saib saum tej ntsis ntoo tsuas pom nas hooj twm tuaj noj txiv qhij qhij qhej qhej xwb. Nws ho tig mus saib nuj txeeg nws ces nkees nkees kawg nkaus, zaum tib tug rua rua lo mus mus los los zoo li nrab ntub twb yuav caum cuag. Zov thiab zov ua ciav nas hooj twm txawm los noj txiv ze ze rau ntawm Yeej Huam ib sab. Yeej Huam saib saib niag nas ua ciav niag nas txawm hais tias, Kwv luag, kwv luag, yog koj yuav tua yawm tswv Vaj no ces tua ntawm luag pob ntseg sab xis, luag txoj sia zais ntawd lawm ib txhis. Yeej Huam tig saib qhov txhia chaw, npuaj nws sab plhu ib teg seb puas yog npau suav, kuj tsis yog npau suav vim hnov mob mob thiab. Nws thiaj nug tus nas hooj twm yau tsawv tias, Puas yog koj nrog kuv tham, cas koj thiaj paub tias kuv zov dab tsi yog me nas? Niag nas rov tev txiv noj mus mus los los thiab teb tias, Yog kawg, nrog koj tham ntag, nrog koj tham ntag. Kuv paub vim kuv noj txiv ze tim qab tsua ntab, yuav tsis muaj tus txov tau yawm tswv Vaj yog tsis paub. Yuav tos yuav tua qhov twg los nws yeej tsis tuag, nws yeej tsis tuag. Yog koj txov tsis tau yawm tswv Vaj, Muam Ntxawm Ntxhi yuav tsis muaj hnub mus thawj tau thiab, vim luag twb tuav tau nws tus ntsuj, nws yuav nyob ua poj ntxoog tag nws ib sim ntuj. Yeej Huam xav lawm twj ywm lauj, rov nug tias, Es nws tus ntsuj luag muab zais rau qhov twg lawm os me nas? Nyob hauv lub qhov hauv paus ntoo tim tsob ntoo txiv kub nyug puab ntawm qab tsua ntab puag tim toj ntxas, puag tim toj ntxas, luag nyob ze ze li, kuv mus lawm, kuv mus lawm. Ua ciav niag nas hooj twm khiav khuav taug niag ceg ntoo loj loj rau puag pem ib co ceg ntoo ntau ntau, txawm nres nkaus tig tuaj saib Yeej Huam ib muag thiab hais ntxiv tias, Sij hawm cua ntsawj tsis nyob li qub, sim neej kev hlub yog cog rau koj, tiam no tsis ploj yog txoj kev nco, nco ua hnub hmo yuam kuv leej nus. Yog ncaim koj mus yuav cim ntsoov cia, yuav tsis hais qhia pub rau leej twg. Wb kev phooj ywg kev hlub kev tshua txawm nrog huab cua yav lawm los xij, es koj kav tsij mus pib ntua tshiab, muab koj nplooj siab tso plhuav rau luag, mus txog hnub tuag luag thiaj hlub koj. Nco koj tsis ploj mus txog hnub xaus, lub ntuj yuav tsaus hnub qub yuav taws, dab muam nkauj ntxaws thov ncaim koj mus. Nco ntsoov tej lus kuv hais rau koj, tsis txhob cia ploj mog kuv leej yawg dab tus neeg siab zoo. Tus nas hooj twm hais li tag nrho ces txawm tib paj paws rau tus ceg ntoo rau tim sab tim ub, khiav khawv khuav nqis tsob ntoo ntawd rau hauv cov hav fab, khiav khawv khuav cia li ploj lawm lauj. Ua ciav Yeej Huam tsim dheev los, Yeej Huam muab cov lus ntawd coj los xav thiab ua ciav kua muag txawm si twj ywm ntawm nws sab plhu. Nws so kua muag twj ywm xav tias, Ab, koj txhob tu siab, lwm tiam neej es nrhiav kom tau ib tug muaj txoj kev hlub li qhov koj ntshaw uas tiam no koj tsis tau mog. Nyob rau ntawm ib lub pob zeb os, puab ntawm ib tug me nyuam ciav dej os, tus nas hooj twm los tshwm plaws ntawd. Tus nas txawm txiaj ntshis ua ciav yog ntxhi xwb tiag. Nws kua muag si lais ntawm plhu quaj quaj ncia ncia kawg, nws so kua muag txawm taug kev nce toj ntawm tus dej mus lawm zuj zus rau puag tom hav zoov lawm lauj. Ua ciav yawm tswv Vaj tshwm li plaws ib sab ntawm lub hauv paus ntoo vaj khaum loj loj, cua tuaj ntxuj ntxiag ua nplooj ntoo co ntsuag qees, nws txiaj ntshis ua tus tub hluas dua, nws lub ntsej muag ntshaus ntshaus thiab seev tias, Ntxhi yog ntxhi, tav ntuj li no es koj tseem tso tsis tau nws tseg li los? Kuv lub siab thiab txoj kev hlub yuav muab rau koj npaum li cas los koj lub siab lub ntsws twb tsis muaj kuv. Ntshe puas chawj ces wb txhob nyob ua lub neej ua dab ua tsov li no es ntshe koj thiaj yuav muaj kev sov siab kev kaj siab nrog kuv ntxhi. Koj txiav txim siab tau lawm ces cia kuv tuag nthi seb puas mob koj lub siab ib zaug rau wb sim neej no. Tshav ntuj nrig os, nyob rau ntawm ib koog hav xyoob tuam tswm loj loj ntsuab xiab tsaus nti, ib niag tsov loj tsawv pw chev cees hauv cov nplooj xyoob qhuav qhuav nrog pab niag poj ntxoog sib thab zaum ib ncig. Ua ciav ntxhi taug kev khuj khuav los txog, nws nug pab niag poj ntxoog tias, Yawm tswv Vaj mus dab tsi lawm na? Niag poj ntxoog hu ua Plas uas nrog ntxhi los mus saib tham yawm txiv Txooj Sawm hmo ntawd uas plaub hau ntev tshaj cov txawm teb ntua tias, Yawm tswv tias nws rov mus yos seb puas tau ncauj rau peb noj ua ntej hmo no yuav sawv kev mus no. Ntxhi xav lawm twj ywm os, rov nug tias, Es nws twb mus hov ntev lawm? Nws nyuam qhuav mus li tib pliag no ces koj los txog. Plas teb li saib rawv ntxhi thiab xav txog puag ta yawm tswv Vaj cov lus ua ntej nws yuav mus, nws hais rau Plas tias, Ib pliag yog ntxhi los txog no ces koj hais tias kuv mus nrhiav ncauj rau peb lawm thiab nyuam qhuav mus xwb no nawb. Niag tsov txaij os, pw tib pob nkees nkees kawg, coj ko tw mus mus los los lauj. Ntxhi hais rau nws tias, Yawg Txoov, tos yawm tswv Vaj los tso es peb cov viv ncaus li coj koj mus saib koj tsev neeg tib pliag no nawb. Nyuam qhuav hais li no tag xwb ua ciav ib tug kauv loj tsawv poob nrov poog ntawm ib cag los ntshav li. Ntxhi tig saib yawm tswv Vaj qhov ncauj los ntshav li, kaus dawb paug saib rawv lawv sawv daws. Cov niag poj ntxoog os, nrhiav hmab zoj zeeg muab tus kauv dai ko taw, ces txawm sib tw haus cov ntshav cuag li me nyuam yaus haus Pepsi. Tus twg los hais tias, Qab kawg, qab kawg, qab kawg yom. Plas haus ntshav qhov ncauj liab plwb ploog tig tuaj saib Ntxhi uas saib ntsoov lawv haus ntshav. Plas txawm hais tias, Niam laus, koj tsis haus los? Tsis haus tsam koj tsis muaj zog mus, koj yuav qaug qaug zog na. Ua ciav Plas muab tes cug tau ib xib teg ntshav nqa los rau Ntxhi, hais ntxiv tias, Tsuag tsuag tsam tag lawm mas. Ntxhi saib yawm tswv Vaj yam nplaig mus mus los los thiab zaum tib pob saib lawv, ua tsis tau li cas ces nws haus cov ntshav ua nti ncauj liab plais. Cov niag poj ntxoog os txawm hais rau Ntxhi tias, Muab phua rau peb noj seb. Ntxhi thau ib tug pob txha loj thiab dawb muaj ntsis zoo li rab riam hauv ib lub me nyuam hnab ntawm nruab los, nws muab tus pob txha rau Plas lauj. Cov niag poj ntxoog os muab tus kauv txo ces tsuag tsuag, pov rhees ob ceg rau yawm txiv Txooj Sawm, pov ib ceg rau yawm tswv Vaj tseg lub caj dab thiab ib ceg rau pab niag poj ntxoog xwb. Yawm txiv Txooj Sawm tshaib tshaib plab, nws noj npaum cas los cuag li noj tsis tsau, nws ntxo nqaij tsuag tsuag twb yuav luag tsis muaj caij zom nqaij hauv qhov ncauj. Nws noj nqaij du lug tshuav pob txha xwb lauj, txawm rua los thiab nyooj lawm zoo li muaj zog zias lawm tiag. Plas nqa hlo ib niam nqaij nyoos los rau Ntxhi thiab hais tias, Noj niam laus, tsam nqaij tsawg tsawg xwb peb muab noj tag lawm. Kuv cav tsis tau tshaib thiab ces nej kav tsij noj txhob txhawj txog kuv mog. Ntxhi teb li. Nws ho hais rau yawm tswv Vaj tias, Ab, ib tsam lub ntuj tsaus tsis pom kev thiab ces kuv coj yawg Txooj Sawm peb mus tsuag tsuag rov qab los nawb. Yawm tswv Vaj ntxo nqaij tag nrho, muab cev pob txha pov rhees cia rau tom ib sab, yam nplaig mus mus los los. Koj tias peb mus ua ke, mus ua ke ntshe phom sij rau koj thiab sawv daws, nej nyob nej os. Ntxhi teb li rau yawm tswv Vaj. Yawm tswv Vaj nyooj lawm ib suab rau cov niag poj ntxoog uas noj nqaij nyoos zom zaws uas qhov ncauj tseem los ntshav li. Nws sawv tsees thiab cov poj ntxoog nyias noj nyias nqaij tag nrho. Ntxhi hais ntxiv tias, Ua li yog sawv daws yuav mus ua ke xwb no los mus los mus. Pab niag poj ntxoog thiab ob tug tsov taug kev duj nruas hauv cov hav xyoob tua tswm tawm los rau nraum cov hav txiv yeem lauj. Los lawm tib pliag lawv los txog ntawm tus me nyuam ciav dej los ntxuav muag thiab hauv dej zoj zeeg. Cua tuaj laj ntxiag os, ua rau Yeej Huam ces dab ntub twb laum nws zuj zus, twb pib ncaws ncaws yuav tsaug zog. Ua ciav nplooj co zom zaws hov khaub nrov tsis tsuag pem plawv zoov los mus. Yeej Huam tig saib Nuj Txeeg nws los puav leej hnov thiab sawv los saib seb yog xwm zeej tus dab tsi. Khaub nrov tsis tsuag los ze zuj zus ze zuj zus ntawm nkawd. Tshwm plaws na has ua ciav yog pab niag poj ntxoog ua ntej xauj nkooj ci lauj. Nuj Txeeg saib pab niag poj ntxoog os tsis nco ntsais muag ho saib ntsoov Ntxhi, tig tuaj saib Yeej Huam thiab taw tes rau Ntxhi. Ua ciav ob niag tsov tshwm plaws lawv qab lauj. Thaum no Nuj Txeeg haj yam saib nruj. Yeej Huam piav tes rau Nuj Txeeg tias kom tua no ces tua ob lub pob ntseg thiab nws tua tus tsov me, Yeej Huam mas tua tus tsov loj thiab tos yoj teg tso nkawd li tib txhij tua. Ob tug me kwv tij kwv npawg os, npaj phom tsom zoo zoo qhav qhav rau ob tug tsov, npaj nyem qeb phom lawm xwb. Pab niag poj ntxoog os, coj ob niag tsov los ze zuj zus yuav ti ntawm Yeej Huam nkawd qab ntoo tiag tiag lauj. Yeej Huam xav zoj hauv siab ib tug kwv laus zaj txuj uas cim riam phom kom poj ntxoog thaiv txhob tau, tsis li ces tej zaum phom yuav tsis nrov. Nws txawm hais yau tsawv hauv siab tias, Txheeb cov txawj leej yim txheeb yim leej, tswv thawj kab xyuas laij txawm li pem ceeb tsheej foob yaj phom yeeb phom foob tej tseeb hwj huaj txais pem thoob theeb tas siv foob tas siv leej ci cim leej txhij. Yeej Huam tshuab peb pas rau rab phom, yog hlo tes ces nkawd ob me kwv tij kwv npawg tib txhij nyem qeb phom nrov pig pag pig pag ua ob niag tsov nyooj laws lauj. Yawm Tswv Vaj ces pw nthi hauv av, ho yawm txiv Txooj Sawm ces khiav rau ub rau no ploj ntais rau puag tom hav fab. Cov niag poj ntxoog ces pw hauv hav nroj quaj cuag dab tsi quaj luag laws thiab qw zom pes zaws. Ob me kwv tij kwv npawg os, rov kho phom tsuag tsuag tua pig pag xa ob niag poj ntxoog tuag kiag lawm thiab. Tshuav peb niag poj ntxoog quaj luag laws sawv khiav, plam tuav nkaus Ntxhi tes vim Ntxhi tseem tig tuaj mus saib ntsoov saum ib nta ntoo uas yog Yeej Huam nyob saud. plas coj nws khiav khuav rau tom hav fab lawm thiab lauj. Khiav txog ntua tom cov nplooj tsaus nti, ntxhi rov tig tuaj mus saib yeej huam saum ntoo ib muag, ces ho rov saib yawm tswv Vaj dua ib zaug uas tuag pw nthi hauv av tsis nti lawm. Plas rub rhe nws tes ploj ntais rau hauv cov nplooj tuab tuab lawm lauj. Yeej huam nkawd rov kho phom tsuag tsuag nqis saum ntoo los rau hauv av, Nuj Txeeg nug tias, Npawg, tus puag ta cas muaj ntsis zoo li Ntxhi es puas yog Ntxhi li? Yog kawg, yog nws kawg. Ib pliag kuv li qhia koj, mus wb mus saib niag tsov thiab pab niag poj ntxoog tod tso. Yeej Huam teb li, nkawd maj mam txav zoj mus ze tsawv ntawm niag tsov uas ciav tuag tib pob chev cees kaus hniav dawb paug. Nuj Txeeg ntseeg tsis tau li, nws nug tias, Ntxhi twb tuag tau ntau xyoo no lawm, hnub no rov ntsib nws ua rau kuv yoob tag li tiag, puas txaus koj ntseeg thiab? Nkawd ntsia hauv av ua ciav ntshav lo liab vog qhov chaw chaw rau puag tom koog hav ntoo tsaus tsaus. Yeej Huam txawm teb tias, Tsis yog thawj zaug kuv pom nws xwb os npawg, zaum no twb yog zaum peb lawm. Zaum peb na? Cas kuv ho tsis paub li? Nuj Txeeg nug li thiab ntseeg tsis tau. Yeej Huam thiaj tias, Thawj thawj zaug yog thaum wb zov hmo, zaum ob yog tom qab kuv rov mus nrhiav kuv rab riam, zaum peb ces yog hnub no. Thov txim nawb npawg, Hmoob tias qhov txhia chaw muaj qhov ncauj xa xov muaj pob ntseg mloog ces kuv thiaj tsis tau qhia koj xwb, kuv yeej yuav muab qhia piav rau koj. Nuj Txeeg txawm muab tes mus xuas xuas cov ntshav los ntawm tej nroj tsuag, nws teb tias, Tsis ua cas, koj yeej paub koj ua dab tsi ces kav tsij ua, tsuav yog yam zoo xwb. Yog koj qhia kuv ntshe kuv twb tsis tau luag nrog koj tuaj hos. Nuj Txeeg luag nyuj nyav hais ntxiv tias, Ab, cas kuv tua tsis ncaj los cas tseem khiav dim lawm thiab ne? Koj kom tua pob ntseg no ces kuv twb tua pob ntseg xwb tiag. Npawg, koj yeej tua ncaj kawg lawm tiam sis ntshai tsis raug chaw tuag xwb. Muaj ib yam koj yuav tau txhob qhia rau Dej Ntxhais nkawd paub, vim koj qhia xyov nkawd puas yuav to taub wb nawb. Tus uas khiav dim no lawm ces yog nkawd txiv, yog yawm txiv Txooj Sawm ntag. Kuv rov mus lawm tom ntxa vim hmo ntawd kuv hnov poj ntxoog siab ntxhi nrov tog tsev, kuv thiaj txhob txwm rov qab mus nyob tom toj ntxa zov. Yawm txiv Txooj Sawm tsis tuag nawb, tus tuag chev ceev no twb tsa coj nws mus tsheej dab tso lawm, vim nws tseem nco nco Dej Ntxhee lawv cov niam tub, cov poj ntxoog thiaj coj nws los xauj ib muag ua ntej yuav mus ncig teb ncig chaw no. Kuv hnov ces kuv thiaj kom wb npaj thiab tsis ntaus suab nrov rau leej twg thiab qhia kom meej rau koj, vim kuv txhawj tsam koj ho ntshai. Thaum hnov li no, Nuj Txeeg yoob tag, cuag qhov ncauj txhav tas hais tsis tau lus. Nws maj mam nug tias, Koj hais tias kuv tua Dej Ntxhee txiv, yawm txiv Txooj Sawm na? Yog, Yeej Huam teb li. Nuj Txeeg ntseeg tsis tau, nws thiaj nug tias, Es tus tuag chev ceev no ne ho yog leej twg thiab? Yeej Huam tig mus saib yawm Tswv Vaj thiaj teb tias, Tus no ces cov niag poj ntxoog muab hu ua yawm Tswv Vaj, tiam sis nws yog yawg laus tus tub nquab uas ploj lawm ntau xyoo. Tub nquab na? Koj tua yawg laus tub, ho kuv tua Dej Ntxhee txiv, wb yuav mus hais li cas lawv thiaj yuav nkag siab wb mas npawg? Nuj Txeeg teb li tsis pom qab xav tag. Yeej Huam nkawd txav zoj rau ntawm yawm Tswv Vaj os, thauj hlo riam los hlais txoj saw ntawm niag tsov caj dab los tua ntawm tes. Yeej Huam txawm teb Nuj Txeeg tias, Koj sim saib ne, txoj saw no twb yog kiag yawg laus txoj nws coj ntawm caj dab puag ta ne. Nws tias muaj ob txoj saw kaus npua teb, ib txoj nws tau, ib txoj yog muab rau nws tus tub nquab lawm no. Koj tsis ntseeg los kuv twb yog tus pom kiag nws txia rov ua tib neeg hos. Tsis yog kuv tsis ntseeg koj npawg, tsuas yog kuv ntseeg tsis tau tias tej xwm txheej zoo li no yuav tshwm sim tau rau koj thiab kuv xwb. Nuj Txeeg teb li saib ntsoov niag tsov kaus dawb paug lauj. Yeej Huam txav zoj los plhws Nuj Txeeg xub pwg hais ntxiv tias, Npawg, txawm yog kuv los yog ib hnub twg kuv ciaj dab lawm, koj yuav tsum tau tua kuv pov tseg nawb. Tsis li kuv yuav tsis zam txim rau koj vim kuv yuav tsis tau kev mus thawj thiab. Tub nquab thiab yawm txiv Txooj Sawm nkawd twb tsis yog neeg lawm, nkawd twb sawv ciaj dab tso. Yog li txhob xav ntau ntau, kuv ntseeg tias qhov wb ua no yog ib qho zoo rau sawv daws. Vim nyias muaj nyias chaw tuag es ntshe koj tua tsis yog chaw tuag nws thiaj tsis tuag, txawm tsis tuag los tej zaum yuav raug mob sab lawm. Nuj Txeeg saib txoj saw ntawm Yeej Huam tes tseeb tseeb txawm nug ntxiv tias, Ib pliag ntshe koj yuav tau qhia yawg laus paub os. Tsis xav qhia los yuav tau qhia, yog tsis qhia ntshe phauj thiab yawg laus nkawd yuav niaj hnub tos txog hnub tub nquab rov qab los tsev. Yeej Huam teb li os, ces muab txoj saw rhais rau hauv nws txoj siv lawm lauj. Nkawd ho mus saib ob niag poj ntxoog uas puag ta nkawd tua tuag ua ciav ho tsis yog tib neeg lawm, ho yog ob tug miv dawb dawb duav ntev ntev li aub ho qhov muag liab liab. Yeej Huam txiav tsuag tsuag ob txoj hmab nyob ib ncig, muab ob niag poj ntxoog os khi ruaj ruaj ua ke, muab pas rau ib niag tog pas lauj. Ab, niaj zaus tsuas hnov tej laus piav txog dab tsov dab poj ntxoog xwb es zaum no txawm yuav yog wb ob tug no pom thiab tua pov tseg tiag li los? Nuj Txeeg saib ob niag poj ntxoog thiab nug li. Yeej Huam saib yawm Tswv Vaj no ib zaug ho tig mus saib ntawm koog hav zoov tsaus nti dua ib lwm. Nws thiaj teb tias, Wb yuav tau ua siab tawv qhawv hmo no mus nawb npawg. Txhua zaus tsuas yog tej laus tham ua dab neeg xwb, zaum no tsis yog dab neeg, yog tiag tiag lawm. Hnub no mus ces wb mus txoj kev twg yuav tau xyuam xim os. Tshav ntuj kub kub, Yeej Huam thiab Nuj Txeeg nkawd muab ob niag poj ntxoog kwv hauv hav zoov los rau hauv zos rau tom plawv kev lauj. Ua ciav cov kwv tij tus puav nrog rau cov me nyuam yaus tuaj txhij ntawm Dej Ntshiab thiab Dej Ntxhee nkawd tsev vim suab phom nrov kiag ntawm tog tsev tuaj xwb. Yeej Huam hais rau npawg Nplooj tias, Npawg, koj pab mus raws yawg laus Soob Ntxawg tuaj seb. Pom ob niag poj ntxoog tas os, Nplooj tso sa ceev ceev thiaj li mus raws yawg laus tuaj txog. Yeej Huam thiab Nuj Txeeg muab ob niag poj ntxoog tso hauv av, sawv daws ntsoov saib ntsoov seb yog dab tsi vim tsis tau pom dua li. Yeej Huam thiaj tias, Ob tug no ces yog poj ntxoog ntag nawb. Thaum hnov li no, cov neeg haj yam saib qhav qhav rau qhov qub, tus hais li cas los muaj. Yeej Huam hais nrov tsawv rau sawv daws tias, Tsoom kwv tij, npaj riam npaj hlau es peb yuav mus muab tus tsov tua tuag pem ntug hav zoov pem los tawv ua tshuaj thiab muab faus nawb. Nyaj txij no mus sawv daws yuav nyob ntsiag to lawm ib ntus tsis nco txob txhawj txog dab tsov. Peb ib co mus es cov siab me no ces nyob no pab zov ob niag miv no nawb. Cov txiv neej sib ntxhi zom zaws lauj, ib txhia ces mus npaj riam thiab hlau tuaj mus. Yeej Huam txawm rub rhe yawg laus mus rau nram Dej Ntshiab tog tsev, thau hlo txoj saw kaus npua teb los rau yawg laus saib. Yawg laus pom dheev txoj saw os, nws txais nkaus saib tseeb tseeb. Yeej Huam thiaj hais yau tsawv tias, Yawg laus, koj txhob nrhiav nws ntxiv lawm nawb, nws yuav tsis los lawm. Tus tuag tom hav zoov tod ces txawm yog nws ntag. Nws yeej tseem coj txoj saw no, nws sawv ciaj vaj tsov, yog dab tsis yog neeg lawm, nws txawm yog tus coj yawm txiv Txooj Sawm mus lawm ntag. Tsis tag li los qhov no cia rau koj thiab kuv peb tus puav paub xwb, tsam nrov ncha thoob zej thoob zos, tsam cov kwv tij ho xav muab txhij ntawg los ntawg seb yog leej twg no los txhob pub lawv ntawg nawb, zoo dua lawv txhob paub qhov tseeb. Yog wb tsis cia tsoom kwv tij muab nws lawm tawv thiab txiav rau tes rau taw ua tshuaj ces lawv yuav xav tias txheeb wb. Mus wb coj nws mus faus kom muaj ntxa mog, nco ntsoov txhob mob siab nawb, xav tias yog dab tsov xwb thiaj tsis mob siab. Yawg laus muab txoj saw kaus npua teb tus ruaj ruaj hauv xib teg quaj twj ywm lawm tib pliag os, nws sau kua muag zoj zeeg hais rau Yeej Huam tias, Koj yeej ua qhov yog lawm os tub Yeej Huam. Ua tsaug uas koj qhia kuv, tiam sis txoj saw no kuv twb yeej muab rau nws lawm, kuv khaws los ntshe yuav ua chaw nco nws xwb. Cia wb rov muab faus nrog nws ua ke, txhob pub leej twg paub xwb zoo dua nawb. Nws ua tub los thiaj nco ntsoov tias nws txiv hlub thiab nco nws tshaj. Yawg laus rov muab txoj saw cev rau Yeej Huam khaws cia. Yeej Huam nkawd sib tham tag rov los rau hauv plawv kev los nrog cov txiv tsev thiab tub hluas coob coob uas npaj hlau thiab riam txhij. Cov kwv tij nrog rau Yeej Huam thiab Nuj Txeeg lawv muab yawm Tswv Vaj lawv tawv tag, muab txiav ko tw, txiav rau tes rau taw, txiav pob ntseg huv tib si. Nplooj saib tus kaus tsov dawb paug zoo nkauj heev, nws tseem yuav npaj txiav. Yeej Huam txawm hais tias, Npawg, txhob txiav kaus tsov, kaus tsov ces yuav tsis zoo ua tshuaj tab sis yuav ua kev xyob txhiaj kev mob kev nkeeg rau tsev neeg xwb, cia muab lub taub hau faus xwb zoo dua. Yawg laus ces muab hlau nrog cov tub hluas khawb qhov xwb, yeej tsis saib tsoom kwv tij muab yawm Tswv Vaj lawv tawv li. Khawb khawb tau ib lub niag qhov loj loj, tsoom kwv tij muab niag tsov nqa coj mus pov rau hauv qhov ces txawm pib muab faus lauj. Ib yawg kwv tij ntawm ib sab txawm hais tias, Hwv, tuag tsis tuag, txoj kev tos neeg os. Thaum hnov hais li no, mob yawg laus siab lawm ib zag, nws ib ke txhub av ib ke xav tsis tag. Nws lub siab thiaj hais twj ywm tias, Txiv thov txim mog me tub, mus zoo koj es txhob tu siab mog. Fab lwm sim wb li rov los ua txiv tub nyob ua ke sib hlub dua, txiv yeej ib txwm hlub koj mog. Ua ciav cua tuaj nplawm ntws ib vuag dhau plaws ua nplooj ntoos coj ntsuag qees, tsoom kwv tij tseem ntshai ib zaug. Rov los txog tom zos, Yeej Huam lawv sawv daws muab niag miv dawb hlais faib ib yim neeg ib daig tawv. Yawg laus txawm hais rau Yeej Huam tias, Tub Yeej Huam, neb yog ob tug tua tau ces txiav ob tug ko tw rau neb tau coj mus ua tshuaj mog. Yeej Huam txiav ob tug ko tw, muab ib tug cob rau Nuj Txeeg, ho nws khaws ib tug cia. Cov niag nqaij ces Yeej Huam lawv sawv daws rauv ib lub cub tawg loj nteev muab pov tseg rau hauv lub cub tawg ua taws tawg plij plij plej plej xwb. Tsaus ntuj nti lub hli ci iab saum ntuj, aub tom ntsuag qees rau puag nram ntug hav zoov ntawm yawm Tswv Vaj lub ntxa. Yeej Huam thiab Nuj Txeeg nrog ob me viv ncaus zaum nraum zoov tham pem luag ntxwb ntxhi li qub. Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd nyob tom qaum tsev, ho Nuj Txeeg thiab Dej Ntxhee nkawd nyob ntawm qhov rooj tag. Yeej Huam txawm hais rau Dej Ntshiab tias, Koj txhob tu siab lawm nawb, txoj hmoo tsis muaj es koj txiv thiaj li tsis nrog peb nyob lawm. txoj kev ntsis siab twb pauj tau lawm ces puas chawj peem txoj sia nyob mus nrog txoj kev kaj siab. Tej zaum ntshe tag kis kaj ntug zias ces kuv yuav rov qab mus vaj mus tsev. Kev kaj siab, kev kaj siab yog dab tsi yog tsis muaj koj nrog kuv nyob luag ntxhi os Yeej Huam? Yog koj mus lawm, yuav tav twg koj li rov tuaj cuag kuv dua? Kuv txiv twb tsis nyob lawm, ntshe mus txoj kev twg los yuav tsis muaj koj ua luag, yuav tsis muaj koj nrog nraim, es yuav ua cas nyob txog hnub koj rov qab tuaj cuag kuv dua? Tej ntshiab teb li saib ntsoov lub cub tawg cig cig puag tom plawv kev. Nyob puag tom plawv kev os, lub cub tawg cig lam luag, txhom plaub tug ncej rau plaub sab, muab daim niag tawv tsov coj los khi thiab rub dav fo qha saum nplaim tawm lauj. Yeej Huam saib ntsoov Dej Ntshiab lub ntsej muag yam tsis ntsais muag, nws thiaj teb tias, Dej Ntshiab, txoj kev kaj siab, txoj kev zoo siab, ntshai tsam tiam neej no kuv muab tsis tau kom zoo koj lub siab puv koj lub plawv. Tab sis kuv yuav ua li qhov kuv ua tau, muab li qhov kuv muab tau, kom pom koj zoo siab nruab hnub hmo ntuj, txawm los nag tshav ntuj huab dawb huab nroog. Kuv mam ua zoo toj roob hauv pes vij ncig, ua zoo xyoob zoo ntoo hlav thawm niaj mus thawm xyoo, ua paj hmab paj ntoo tawg ntsag iab, kom Dej Ntshiab tsuas ntshiab mus lawm ib txhiab, kom huv mus lawm ib txhis, txhob muaj hnub nro, txhob muaj hnub tua. Hnov Yeej Huam tej lus no ua rau Dej Ntshiab tig saib Yeej Huam lawm ntev ntev thiab nug ntxiv tias, Hmoob tej tub tus neeg txawj tham, txhob hais tej lus koj tsam ces kuv haj yam ceeb laj tos tau koj rov qab tuaj. Yeej Huam muab tes puag nkaus Dej Ntshiab ob txhais tes teb nws tias, Hais tiag tiag hos, hmo no muaj lub hli tawm ci, muaj tsoom hnub qub saum ntuj dub nrog wb hnov nrog wb nco wb tej lus ntxhi. Kuv tej lus tsuas hais tau rau koj ib leeg hnov ib leeg paub xwb. Kuv twb plam koj ib zaug lawm, tsis xav plam koj dua zaum ob. Ib tiam ntev npaum li cas rau txoj kev tsis sib tau, tab sis ib txhis nrog txoj kev sib hlub zoo ua txij ua nkawm nyob ces zoo li ib pliag xwb, koj puas paub? Dej Ntshiab tuav rawv Yeej Huam tes ua so so txawm teb tias, Ua tsaug rau koj tej lus zoo Yeej Huam. Yog li koj hais kawg, ua lub neej tsis tau tus yus hlub yus nyiam ces ntshe txhua hnub yuav ntev npaum li ib hlis, ib hlis yuav ntev npaum ib xyoos, ib xyoos ces yuav ntev cuag ib tiam, ib tiam ces yuav ntev npaum ib txhis. Yog tau lub neej li lub siab xav ces 30 xyoo los ntshe zoo li 30 hli xwb tiag, tsis xav laus los ntshe twb yuav laus lawm zuj zus. Tu siab kawg yus los ua neeg tsis txawj plhis li tej kab npauj kab xis, tsuas phob thiab ntsws lawm zuj zus li tej paj hmab paj ntoo xwb. Mloog koj tej lus, kuv ntshai tsam kuv ua tsis tau tus neeg zoo li koj lub siab ntshaw, tsam kuv yog ib txoj kev khuv xim rau koj lub neej pem suab, vim lub ntuj yuav tsis tshav txhua hnub, lub hnub yuav tsis tawm txhua zaus, tsam muaj hnub los nag, muaj hmo tsaus ntuj, thaum no ntshe koj yuav muaj kev tu siab xwb. Kev niam txiv yuav tsis sib hlub txhua hnub, yuav tsis zoo siab txhua hmo, yuav muaj qee lub caij tsis nkag siab, hais lus tsis to taub, ua tsis rau siab xav, thaum no koj puas chim mas? Ua ciav Yeej Huam hnov nws plaub hau xob vog xob vog, nws tig saib ib ncig tsis muaj leej twg. Ntawm ntuj hav zoov tsuas tsaus ntuj nti, ntawm tej tog vaj tog tsev pem toj nram hav los qha nrig. Tab sis nyob tsis deb ntawm Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd ntxhi sawv ntseg ntsees os, mloog ntsoov nkawd tham lus lauj. Yeej Huam xav lawm twj ywm tias, Ab, ntshe lawv los ntsoov daim niag ntaub lawm los cas ne? Nws saib daim tawv tsov tseeb tseeb seb puas muaj dab tsi, cov kwv tij zov los kuj tseem nyob tham pem mus mus los los. Nws rov saib Dej Ntshiab dua thiab teb tias, Kuv nkag siab zoo mas Dej Ntshiab. Kev chim yog hais tsis tau tias tsis muaj hnub chim, tab sis tsuas wb ib leeg txawj zam ib leeg, ib leeg txawj hais lus zoo rau ib leeg, ces zoo nkaus lub ntuj uas chim los yog kob nag tshauv ib vuag dua xwb lub ntuj rov kaj lawm. Yog li tag kis kuv rov mus tsev lawm, yuav mus npaj kom txhij li qhov npaj tau, es lub hli nrad tom ntej no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob ua wb lub neej ua ke mus kom kawg nawb. Tom qab wb xaus tsoob tag, wb li tos koj niam thiab Dej Ntxhee los nrog wb nyob hauv peb zos, wb thiaj pab tau nkawd mog. Dej Ntshiab nkees nkees os, txawm txav zoj ze zog Yeej Huam thiab pheej rau hauv nws lub xub ntiag tsis hais ib lo lus tib pliag. Nws saib tsoom hnub qub ci ntsais saum ntuj thiab teb tias, Ua li mas kuv mam nyob tos txog hnub koj rov qab tuaj, Yeej Huam. Yeej Huam muab tes los plhws Dej Ntshiab cov plaub hau rau ib sab, saib ntsoov nws ob lub qhov muag ci quv thiab lub ntsej muag zoo zoo nkauj luag ntxwb ntxhi. Ua ciav ntxhi sawv ntawm ib cag saib nkawd ua rau nws kua muag sib twj ywm, nws rov luag ntxhi thiab sau kua muag ces txawm taug kev nruj duam mus rau tom cub tawg uas cig yau zuj zus. Cov kwv tij zov zov yuav txog ib tag hmo nplaim taws yau zuj zus os, sawv daws nyias mus pw nyias tag rov rau hauv tsev. Yeej Huam tig qhov muag mus saib rau tom plawv kev ntawm ntug cub ua ciav pom ib tug ntxhais zoo li ntxhi sawv ntseg ntsees saib daim tawv tsov. Nws rov tig saib Dej Ntshiab thiab hais tias, Lig lig lawm ces neb mus pw es Tag kis wb li tuaj ntsib neb ib muag tso nuj txeeg wb li mam mus nawb. Ua ciav nws rov tig mus saib tom ntug cub tawg tsis pom tus ntxhais ntawd lawm. Ua li mas kav tsij mus pw ntxov thiab es tag kis tsam sab sab neb mus kev deb os. Dej ntshiab teb li maj mam tso Yeej Huam tes plam plhuav lawm lauj. Yeej Huam rov tuav nkaus Dej Ntshiab tes thiab nug ntxiv tias, mus pw zoo neb thiab hnov dab tsi hmo no no los txhob xav txog, xav txog koj thiab kuv wb tej lus xwb mog. Nws thau tus ko tw miv qhwv ib pluag ntaub dub muab cev rau Dej Ntshiab thiab hais ntxiv tias, khaws tus tw no cia nrog koj rau hauv tsev kom zoo es mus txoj kev twg yog koj niam nej ntshai thiab nej siab me no ces nqa nrog nej ua ke nawb. Ab, cia koj khaws koj xwb mas los? Dej Ntshiab nug li. Yeej Huam muab cob nkaus rau Dej Ntshiab tes hais ntxiv tias, khaws mas, yog koj tsis khaws ces kuv siab tsis kheev cia koj nyob ib leeg os. Aw, ua li os, kuv mam nco ntsoov koj tej lus es pw zoo neb thiab nawb Yeej Huam. Dej Ntshiab thiaj li cev nkawd rov los rau tom qhov rooj tag. Yeej Huam thiab Nuj Txeeg nkawd saib ob me viv ncaus mus pw hauv tsev tsheej lawm lauj. Nkawd txawm los mus ncig ib ntxees ntawm ntug cub saib daim taw tsov uas qha tau qhuav qhuav lawm. Yeej Huam nkawd los mus pw rau hauv yawg laus tsev tsaug tsaug zog looj lias. Lub hli ua ciav twb poob qis qis zuj zus puag tim qab ntug, lub cub tawg twb tuag tag tshuav ncaig tseem cig liab liab xwb. Ua ciav Yeej Huam txawm hnov ploj luj loog zoo li muaj neeg pheej nyiav nyiav. Nws mloog thiab mloog hnov ib co suab nyiav sab nraum zoov tias, txhua niaj lawm txhia zaus tub tuag pw qi muag nti, koj ntaus thawj qas siv tub tuag rov nyob luag ntxhi. Zaum no ntiaj teb siab tsis zoo, koj tuag ib pawg, tsam li cas los tsis tau koj sawv yog kuv yawg. Txhia niaj lawm txhia zaus tub tuag sawv tau ciaj dab, zaum no Ntxwg Nyoog siab tsis zoo, koj tuag lawm tu qab. Noob neej siab tsis ncaj, lawv koj tawv rau ntiaj teb ntsia, tsam npaum cas los tsam tsis tau koj rov ciaj sia yuav kuv yawg. Quaj quaj nyiav nyiav lawm ib chim os, ua ciav tib pliag ntshis txawm ntsiag to lawm lauj. Yeej Huam rov tau zoo pw, tab tom yuav qi muag dab ntub yuav laum xwb, ua ciav hnov khob qhov rooj tag tag, rov khob tag tag tag. Nws hnov nrheev lub suab poj niam hluas hu nraum zoov tuaj tias, Yawg Soob Ntxawg, Yawg Soob Ntxawg, qhib qhov rooj os, sawv los qhib qhov rooj seb, yuav thov koj kev pab me ntsis lauj. Yeej Huam txawm mloog zoo zoo, hnov yawg laus los nug ntawm qhov tsev tias, Leej twg na? Auv, yog peb os, yog peb nyob tim qab tsuas ntab na. Hnov tias koj kuj mus kho kho luag pem toj nram hav zoo lawm ntau tus es, peb xav thov koj dag zog, thov koj kev pab mus kho mob kho ntsaj os. Yog koj npaj txhij no ces tawm tuaj peb mus os. Lub suab sab nraud nug li lauj. Yawg laus txawm teb tias, Tos kuv npaj tso nawb yog li os. Ua tsaug, peb li tos koj nawb. Lub suab rov teb sab nraud tuaj. Yawg laus los npaj nws txwm kuam saum thaj neeb tso rau hauv nws lub hnab, ntxib nws rab ntaj neeb rau ntawm nruas ces qhib qhov rooj twj ywm tawm sab nraum zoov lawm lauj. Yeej Huam maj mam sawv los mus qhib qhov rooj xauj nraum zoov, tsaus ntuj tsaus teb nti os, tsis paub xyov yawg laus mus rau rab teb twg li lawm. Nws rov los pw twj ywm ntawm txaj, saib Nuj Txeeg pw tsaug tsaug zog tsis hnov li, nws rov qi muag pw twj ywm lawm. Nyob rau ntawm thaj hav xyoob Tuam Tswv Qub os, tsaus ntuj nti, lub hli ntsa pom kev zem zuag, yawg laus nqa ib tug tsau taws cig lam lug tuaj mus txog, ua ciav pom nrheev niag tsov loj tsis loj pw tib tug txog sia qhi thiab ntsaj ntsaj mob. Ntxhi los puav leej zaum ntawm hav xyoob saib ntsoov pab niag poj ntxoog yam tus muas muas tsis xav hais lus rau leej twg li. Yawg laus nug ob niag poj ntxoog coj kev tias, Neb hais tias raug mos nkawj mos ntaiv plev no es raug qhov twg kiag? Peb niag poj ntxoog muab yawm txiv Txooj Sawm tsa tsa, tab sis hnyav dhau lawm tsa tsis tau li. Plas thiaj hais tias, Yawg, yawg, lawv tuaj kho koj, tig koj lub qhov nqaij rau luag kho koj no. Niag tsov ntsaj ntsaj os, maj mam tig ntxeev ntxeev sab pob ntseg thiab sab caj dab sab laug los. Yawg laus muab tus tsau taws saib pom ob lub qhov nqaij ntuag ntshav liab vog, ho sab pob ntseg ces ntuag thiab khi lawm los yog. Yawg laus hais rau cov niag poj ntxoog tias, Aub, raug sab li no mas ntshe yuav kho nyuab lauj. Plas txawm teb ntua tias, Yawg, thov koj pab lauj, peb yuav them tsis tau koj tus txiaj ntsig, peb tsis muaj dab tsi thov koj dag zog ces peb tsuas muab lub qe zeb dawb khaws tau tom qab zeb no ntiav koj dag zog xwb, thov koj pab kom kawg koj tswv yim lauj. Ua ciav Plas muab lub me nyuam hnab sia ntawm nruas los ncho tau ib lub me nyuam qe zeb luaj lub qe noog rau hauv xib teg ces muab tso rau ntawm ib lub niag hauv paus ntoo. Cov niag poj ntxoog os txawm los txhos caug pe mus pe los thiab quaj luag lawm. Yawg laus thiaj tias, Ua li ces kuv mam pab nws qhov kuv pab tau nawb, tsis paub tias puas yuav zoo los tsis zoo, lav tsis tau os. Cov poj ntxoog rov hais zom zaws tias, Ua tsaug lauj, ua tsaug lauj, ua tsaug ntau ntau lauj. Yawg laus muab cuaj tswm xya hauv hnab los thau nws lub tais ntim, nchuav ib qho nyuag dej hauv lub me nyuam raj xyoob rau. Nws zes cov xyab cig liab vog ncho pa lug lauj, ces txawm npaig nws ib zaj khawv koob ua lus ntxhi foob rau ntim dej. Nws rov hais rau pab niag poj ntxoog tias, Nej na, los sib pab nrhiav kom tau seb mos nkauj mos daiv nyob rau qhov twg lawm. Nrhiav kom tau muab thau tawm ua ntej kuv foob ob lub qhov nqaij no. Cov niag poj ntxoog muab tsau los taws rau ob lub niag qhov nqaij sib tw nrhiav thiab xuas seb ob lub mos txwv nraig rau qhov twg lawm. Xuas xuas ntawm qhov nqaij uas yawm txiv Txooj Sawm nyooj lawm ib suab, ib niag poj ntxoog thau tau ib lub tawm plaws pov tseg rau hauv av. Cov niag poj ntxoog rov xuas xuas, yawm txiv rov nyooj lawm ib suab, ua ciav plam thau tau ib lub mos txwv ntxiv pov rhees rau hauv av. Cov niag poj ntxoog tes lo ntshav li liab pes vog lauj, plam txawm hais tias, Tau lawm os yawg, rov cob dej num rau koj lauj. Yawg laus muab ntim dej tshuab peb pas rau ob lub qhov nqaij os, thiab muab ntov ntov so so ob lub qhov nqaij. Nws hais ntxiv rau pab niag poj ntxoog tias, Tiav li lawm xwb, kuv twb foob kom ntshav tu thiab nqaij rov xab xeeb lawm ces nyaj yuav maj mam zoo nawb. Ob niag poj ntxoog uas coj yawg laus tuaj rov los pe ob pes thiab khaws lub qe zeb dawb ces rau yawg laus lauj. Nws txais lub qe zeb lauj ces txawm hais rau cov niag poj ntxoog tias, Luag tias ntuj thov nraj teb thov zog, nej thov kuv zog ces kuv cuaj phab txuj yim phab ci thawj neeb thawj qhua ntxooj neeb ntxooj yaig txais lawm mog. Txij no lawm tom ntej thov nej tsiv teb tshais chaw mus nyob rau lwm lub roob kom deb, txhob los nrhiav kev kub ntxhov ntxiv rau hauv zos ntxiv, tsam lwm zaus kuv pab tsis tau nej lawm nawb. Ntxhi Zaum twj ywm ntawm ib sab tsis deb txawm teb ntua tias, Yog peb mus tau ces peb twb mus lawm ntxov, nyob qhov twg los muaj tswv tag, yuav kom mus nyob mus kav tau lwm lub zoov dub ces yuav tau mus txeeb luag tus nom thiaj tau. Peb cas tsis muaj tsawg leej thiaj xav tias nyob ntawm no ib ntus xwb. Ua tsaug rau koj txoj kev khwv mog thiab tab kaum koj. Yawg laus saib Ntxhi lub cev ntaj ntsug lawm ib lwm nws thiaj tias, Koj thiab tub nquab sib paub zoo npaum li cas? Ntxhi tig mus saib lub hli uas twb ploj lawm zuj zus tsis paub teb li cas. Plam xav xav txawm teb tias, Kuv niam laus Ntxhi ces yog peb yawg Tswv Vaj tus zoo tab zag mas. Txhua zaus hli nra nws niaj zaus coj peb los ncig ntawm ntug zos saib koj thiab phoj laug neb, saib mas ntxim li nws nco neb heev li. Yawg laus xav lawm twj ywm nug ntxiv tias, Au, tuaj ntev lawm thiab ces kuv rov qab lawm nawb. Neb nyob los txhob nco nco nws, zaum no nws lub cev qaug li yeev tuag muaj ntxa lawm ces cia nws ntsuj duab nrog huab sib tw ya lawm ceeb tsheej kom nws muaj kev ywj pheej. Kuv mus lawm os. Ob niag poj ntxoog rov coj yawg laus kev los mus tsev lauj. Yeej Huam pw ntsiag to ua ciav nws hnov nrheev qhov rooj rov qhij, hnov zoo li yog yawg laus rov los tsev xwb. Nws rov qi muag xav lawm twj ywm txog tus nas hooj twm cov lus thiab xav rau nws tus kheej tias, Ntxhi, ua neej los nyuaj rau koj, ua dab los nyuaj rau koj, kaj ntug hnub no es kuv li mus tso koj ntsuj plig kom koj tau kev mus thawj thiab mog. Hnub tawm ci iab puag tim npoo ntuj os, ua ciav yawg laus taug kev duj duam tuaj mus txog ntawm yawm Tswv Vaj ntxa. Nws nqa ib thooj mov, ib daig nqaij qha thiab ib rag dej. Nws nram ib re nplooj pua rau hauv av, muab thooj mov thiab nram nqaij qha tso rau saum nraim nplooj. Nws zaum khwj ywb ntawm ib sab hais tias, Me tub, ntev niaj lawm ntau xyoo koj tsis tau nrog txiv noj ib pluag mov los twb vim txiv xav tias koj tseem muaj txoj sia nyob, koj yeej tsis tau tuag. Hnub no kuv me tub qaug li yeev tuag mus muaj ntxa lawm ces txiv tsis muaj dab tsi es muab thooj mov nplej tshiab no thiab daim nqaij nyuj qha no rau koj noj li wb niaj zaus mus yos hav zoov ua ke xwb mog kuv me tub. Koj noj tag ces koj txhob los saib los xyuas koj niam wb lawm mog. Koj kav tsij mus thawj thiab thov dua ntawv tshiab mus ua ib tug zoo neeg lawm tom ntej. Fab lwm sim yog muaj tiag li lub siab ntshaw, wb li rov ua txiv ua tub sib hlub dua. Hais li tag ces yawg lawv muab raj dej li ib ncig ntawm thooj mov thiab daim nqaij qha. Ua ciav nws hnov cua tuaj txias zias ib ncig, nws tig saib nram qab, tub nquab sawv ntseg ntsees nram qab lauj. Tub nquab kua muag teev yees hais rau yawg laus tias, Kuv txiv, ua koj tsaug uas koj tseem hlub tshua txog koj tub. Tiam no kuv ua tsis tau ib leeg tub zoo rau koj kom koj nrog luag muaj caj hlab ceg ncau, es koj txhob tu siab os kuv txiv. Kuv yeej ib txwm xav rov los tsev los nrog kuv niam neb nyob hlub neb mus kom kawg, tiam sis. Yawg laus saib ntsoov tub nquab kua muag ntws si, cheem nkaus nug tias, Yog li cas tiag? Sawv daws los tsev hais tias koj cia li ploj rau hauv ib koog xyoob lawm xwb. Kuv thiaj xav tias li cas los koj yeej tseem tsis tau tuag, koj yeej tseem muaj txoj sia nyob. Tub Nquaj thiaj saib cov hav ntoo ib ncig thiab saum ntuj, nws thiaj teb tias, yog koj xav paub los kuv li piav rau koj es kom kuv niam neb thiaj tsis xav tias kuv xav ncaim neb mus tsis hlub neb. Thaum kwv Nplooj thiab cov npawg peb mus plob hnub ntawd, kuv tau pom ib tug nyuj qus. Kuv xav tias kuv caum tua kom tau nws es txiav nws tus kub los rau kuv niam neb. Kuv caum caum nws ces nws khiav mus ploj rau hauv ib koog xyoob tuam tswm lawm. Kuv thiaj rov qab mus txog rau hauv, cas tus nyuj qus twb tuag tib pob hauv ntshav liab vog. Thaum ntawd muaj ib tug yawg laus laus zov rawv tus nyuj qus, nws hais rau kuv tias nws twb xub tua tau lawm ces tus nyuj qus yog nws tug. Kuv thiaj tig rov qab, tab sis nws ho hais tias nws li muab tus nyuj qus no pub kuv, yog tias kuv kawm nws ib zaj txuj. Zaj txuj ntawd yuav pab tau kuv hnov ntxhiab tsiaj tsw lawm ncua kev deb thiab kuv yuav pom kev hmo ntuj. Yog li kuv thiaj xav tias peb lub neej nrhiav noj raws tsiaj nruab nrag yog ua tau li nws hais, ntshe yuav pab tau kuv niam neb heev. Ua ntej kuv kawm nws kuj cia kuv txiav ob tug kub nyuj qus rau kuv li nws hais tiag lawm thiab. Ob tug kub ntawd kuv muab faus cia rau ntawm kuv niam neb lub tsev teb ntawm qab tsib taug nawb. Thaum kuv txiav nws ob tug kub tag ces kuv thiaj kawm nws ob zaj txuj, vim koj ib txwm yeej qhia kuv txog tej kev khawv koob ces kuv thiaj xav tias kawm ua puas pheej tseg. Tom qab uas kuv kawm tiav kuv hnov ntxhiab tsiaj tsw lawm ntuj ncua kev deb, tsaus ntuj teb tag hmo los kuv yeej pom kev li nruab hnub nrig. Tus yawg laus ntawd nws hais ntxiv tias yog kuv xav txawj txia mus raws nqaij los tau tib si. Yog li kuv thiaj kawm zaj txuj ntawd thiab, vim tus yawg laus laus ntawd nws mob mob txoj sia twb yuav tu. Kuv xav tias yog tsis kawm ntshe nws tuag lawm ces nws yuav coj tag nws tej txuj nrog nws mus es kuv thiaj kawm xwb os kuv txiv. Kuv xav tsis txog tias tom qab kuv kawm nws tej txuj tag kuv yeej txawj txia lawm tiag, tiam sis tsis yog txia ua dab tsi, tab sis txia ua tsov. Yuav kom cov khawv koob leej ces kuv thiaj yuav tsum tau noj nqaij nyoos kom puv ib ntsug 13 hnub. Thaum ib ntsug 13 hnub dhau lawm kuv rov mus nra dej ces kuv saib kuv ob lub ntsiab muag daj rhuv xwb, twb tsis yog ntsiab muag neeg lawm yog kuv txiv. Thaum kuv rov los txog ces tus yawg laus ntawd twb tu siav lawm. Thaum nws tu siav lawm kuv li paub tias tus yawg laus ntawd tsis yog ib tug yawg laus tab sis yog ib tug tsov txwj tsov laus loj heev li xwb. Kuv twb los saib kuv niam neb tom teb los nthuav neb pob mov su noj los noj tsis tau nqos tsis taus li qub lawm. Kuv thiaj xav tias puam chawj ua ib siab tu siab nrho es cia kuv li nyob ib cag ntsia thiab tiv thaiv neb xwb os kuv txiv. Nyob mus ciaj nrab tau ntau lub xyoo no kuv thiaj xav tias cia nrhiav lwm tus los hlub los coj cov me kwv luag sawv daws. Thaum no thiaj xav tias cia kuv los coj dab laug Txooj Saw vim luag los hais rau kuv tias nws yog ib tug nom tug tswv tiam tag los, ces yuav kom coj tau sawv daws, kuv thiaj txiav txim siab tsa nws los coj sawv daws lawm. Kuv ces txom txom nyem lub siab lub ntsws li thiaj li puam chawj ua ib siab txov txoj sia kom ntsib txoj kev ywj pheej kaj siab. Ua tsaug rau kuv niam neb pluas tshais mog kuv txiv. Ua txiv tub nyob zaum no ntshe yuav yog zaum kawg wb sib ntsib sib txuas lus. Koj mus tsev ces txhob tuaj ntawm no ntxiv lawm, tsam luag zej zog xyav kuv niam neb, neb yuav ntsib kev ntxhov siab, neb yuav tsis tau lub chaw nyob. Neb npaj siab es tshais chaw mus nyob lawv tim zos Vaj Yim kom deb ntawm no neb thiaj tsis nco nco txog kuv. Yawg laus quaj quaj thiaj hais ntxiv tias, thov txim os me tub, txiv tsis nrog koj mus es txiv thiaj pab tsis tau koj. Kuv txiv, koj twb tias tub loj tiav txiv ces tub yuav tsum tawv kom txaus ua txiv neej yawg nyob. Kuv tsis tu siab rau koj dab tsi, tiam sis tsuas khuv xim tias ib sim neej tsis tau nrog kuv niam neb nyob kom txaus xwb. Mam nyob zoo kuv niam neb mog kuv txiv. Yawg laus sawv tsees los mus khawm tub nquab tiam sis ua ciav khawm tsis tau li lauj. Nws quaj qw quaj qw, me tub, me tub nquab. Ua ciav nws tsis nto plaws saum yaj ceeb tseem hu tub nquab lub npe qees. Paub tias yog npau suav xwb, yawg laus rov qi muag mus pw tsaug zog lawm. Zaj dab neeg no tshooj ib los mus xaus li no lawm xwb, thov sawv daws npaj siab mloog tshooj ob los yav tom ntej. Ua tsaug.